asèe, gata that-that iduek bak asèe. Tabiat bak asèe göt, tapi sayang roh bak asèe iduek. Adak meuiduek bak manusia, paih göt manusia nyan. Nyang keujeuet sigoe-goe watèe ikheun lagèe asèe ka, bèk beungèh lé. Sabab bak asèe na peukara nyang göt-göt iduek bak asèe. Antara laén, nyoe hana lé seubut beutôi-beutôi. Nyang peurtama, nyang iduek bak asèe, asèe kasiratul ju', le deuk asèe. Sineuk asèe dan meurumpok keu lansing-lansing kan? Deuk asèe. Ureueng le deuk kas-salihin, ureueng saleh. Jadi nyang le deuk saleh, nyang le troe le salah. Ladôm na nyang kheun lom, ilôn nyang bèk deuk. Ilôn nyang bèk deuk, cara peumeucah, dah hareuem bèk pajoh. Na meunan akai ureueng, ilôn nyang bèk deuk. Masalah pang kucok-kucok, pokok jih nyang bèk deuk. Ha, nyang teuga hanjeuet deuk. Ha, makanya asèe kasiratul ju', asèe le deuk, ureueng le deuk kas-salihin, ureueng saleh. Nyang keudua, asèe diteungeut. Illa qalil, kecuali sedikit, diteungeut asèe. Ha, ureueng diteungeut kal muhibbin, ureueng jatuh cinta. Ha, nyoe jih meunurot meujaga. Geumeujaga Abu Kuta Krueng hana geuéh. Mungkin teungoh cinta keu Allah, cinta keu Nabi. Geumeujaga abu-abu lah. Na tujuan mulang kitab, na tujuan baca Quran. Meujaga aneuk muda, cinta keuchik. Jadi menurut jaga ya. Meujaga aneuk gadih, agak haba nyan. Abang dek boy dek bang nyan boy. Maka jih ureueng jatuh cinta diteungeut, cukôp diteungeut. Ha, cit tan teungeut, nyan na apui teuteungeut teungoh malam nyan. Ha, adék ngon soe, sidroe lôn. Mah hana teungeut-teungeut, hana lom. Ilikot moh meutung i-i. Peue urusan tu bang i rumoh jih apa pada nyoe? Nyan ka ujong-ujong ka peugah haba dari poh 10 peugah haba ka poh 4 gohlom piôh. Kana ka poh 4 karab suboh baru tanyong sikrek, "Mak kah na geujak u blang?" Na geujak, ka lakèe jakeuet awak mak tabang-bang. Hana mampu peugah lé, jakeuet lakèe awak mak gob. Makanya ureueng diteungeut, ureueng jatuh cinta. Makanya lagèe tanyoe pakon malam dit-dit taéh, meuzikir, bi makanan roh, baca Quran, bi makanan roh. Hai deungoe, kamoe ka tuha-tuha nyoe, keuneuk baca Quran han deuh lé batèe nyoe. Watèe kukalon huruf wèe peuet boh di mata. Kiban cara teuma lom. Nyang ka tuha-tuha beuseuring neubaca surat Al-Ikhlas. Man surat Al-Ikhlas kan jeuet nafai kan? Qul huwallahu ahad. Kadang surat Ikhlas jeuet, qul hu jeuet. Soe nyang baca surat Al-Ikhlas sigoe, geubi pahala lé Allah lagèe tabaca seupeurtiga Quran, 10 juz. Dua goe baca, 20 juz. Lhèe goe baca, 30 juz. Maka jeuet buleuen Ramadhan, peue le-le teuma Quran. Sigoe baca surat Ikhlas, 10 juz. Dua goe, 20 juz. Lhèe goe, 30 juz. Nyan na pahala pokok, na pahala bonus. Lagèe gaji jih, na gaji tunjangan, na gaji bonus jih. Jadi meunyoe nyang baca Quran beu le pahala, baca saboh-saboh huruf. Nyang paleng le pahala baca Quran lam seumayang dong. Seumayang dong. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Abéh baca Fatihah, baca ayat. Nyan ayat nyang neubaca, saboh huruf pahala 100 lam seumayang dong. Nyang keudua, baca Quran lam seumayang duek. Nyan saboh huruf pahala 50. Nyang keulhèe, baca Quran di luwa seumayang. Boleh saja lheueh-lheueh seumayang, nyue aki-aki, cok Quran baca, nyan saboh huruf 10. Nyang le pahala dah lam seumayang dong. Na tapi bèk imum. Na tapi bèk imum. Ladôm imum, teuh imum geubeuet, hana geuingat gob likot. Padahai makmum cit nèk mandum-mandum. Ha? Geubeuet ju, teuingat keu sabab saboh huruf 10. Saboh huruf 100, sabab teuingat keu le that pahala nyang meunyoe meunan bah tabeuet ju. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Ladôm makmum. meuka can hana meujaroe muak tanyoe. Jadi, kon han jeuet beuet lam seumayang, jeuet, tapi meunyoe rida makmum. Ladôm baca ayat nibak teungoh-teungoh Quran, watèe ka hana meusangkot, mata teusambong. Likot ka nyang ikot in, in, in. Na nyang mangat likot nurukung ibu deh. Nyang keujeuet tanyoe imum, dada imum, dada nyang jeuet-jeuet seuwoi gom di likot. Bèk meuteu'oh jihafai Quran, baca bak teungoh. Jeuet, jeuet tabeuet meunan kapan jeuet, tapi keunan nyang lheueh pilihan. Leubeh gèt tabaca ayat teu'ét meupat piôh ketimbang ayat panyang piôh hana meupat. Meunan jih. Nyoe ladôm kong bak peudeuh, ayo lom. Ar-Rahman. Makmum likot, nèk. Na nyang mati, na nyang saurat. Ah, teugeudong tong, babah ka kru. Na nyang sadia deungon lom teungoh. Deungon ka tulak ngon bahu. Lheueh saleuem seumayang geukheun nyoe bangon, awwalu wal akhiru. Nyoe awai, nyoe akhé, beumaté, wah, kujak lé meusi. Makanya nyang jeuet-jeuet keu imum kalon keuadaan gob laju. Bèk galak-galak tanyoe musibah gob likot. Makanya lôn peugah tanyoe, makanan roh, zikir, baca Quran, seulaweuet, nyan makanan-makanan roh mandum. Jadi nyoe makanan badan ata nyang menyangkut dengan bumoe, padé, nyan makanan badan. Makanya beu le tabi makanan roh, karena roh nyoe butuh teuk lam kubu watèe soal Mungkar dan Nakir. Boh ka ilèe. 2000 thon gohlom geupeujeuet Nabi Adam ka na Nur Muhammad. Nur nyan berpindah-pindah dari sulbi ke sulbi tamong. Nabi Adam tamong lam syurga karena na Nur Muhammad bak sulbi Nabi Adam. Maka geupeutamong lam syurga lé Allah. Jadi Nabi Adam watèe geujak-jak lam syurga, malaikat geikot-ikot likot geuseutôt-seutôt. Ilikot Nabi Adam malaikat mandum. Sehingga Nabi Adam kon ngeuluh laporan, "Ya Allah, ya Rabb, pakon malaikat geuseutôt-seutôt lôn ilikot? Oh, la lôn jak geuseutôt-seutôt lôn, pakon ya Allah?" Geujaweueb lé Allah, "Adam, malaikat geuseutôt-seutôt gata, karena bak sulbi gata na nur kekasih lôn, Nur Muhammad." Rahmat di langèt, beureukat di langèt, wahyu di langèt, maka meunoe. Meunyoe beureukat di bumoe, wahyu di bumoe, rahmat di bumoe, meunoe, meunoe, meunoe. Nyoe ka na idéh mandum. Punca jih idéh. Kiblat salat Ka'bah, kiblat doa langèt. Kiblat salat Ka'bah, kiblat doa langèt, kon Allah langèt. Nah. Alheuh nyan Allah tidak bertempat. Makanya bagi Allah bèk na peuet boh kalimat bèk na keu Allah. Peuet boh kalimat bèk na bak Allah. Pertama kalimat aina. Aina, di mana Allah? Bèk tanyong-tanyong di mana, karena Allah tidak bertempat. Yang kedua kalimat kaifa, bagaimana Allah itu? Jangan tanya-tanya bagaimana Allah. Yang keulhèe kalimat mata, kapan Allah itu ada? Jangan tanya-tanya kapan. Yang keempat kalimat aina, mata, kaifa, kapan Allah itu ada, di mananya Allah, alheuh nyan kam, kalimat kam, berapa Allah itu, nyan bèk na. Jadi bèk na bak Allah peuet boh kalimat. Pertama kalimat aina, kedua kalimat mata, keulhèe kalimat kaifa, keupeuet kalimat kam, berapa Allah itu, jangan ada. Makanya meurunoe ileumèe tauhid mangat taturi Allah, bèk roh tapeugah Allah geuduek i langèt. Poh 3 malam geutreun, teuék lom, peugah Allah geuék tarek, ék-ék treun. Hanjeuet. Ha, maka jih ni, beudôh gurèe neupeurunoe sifeuet 20. Na mak beuet sifeuet 20 kan? Na, alhamdulillah. Sifeuet 20 padum boh? Hah? 20. Tawakkaltu 'alallah hayyil ladzi la yamut. Serahkan dirimu kepada Allah yang hidup yang tiada mati. Serahkan dirimu kepada Allah yang hidup yang tiada mati. Yang hidup geukheun nyang wajéb, yang tiada mati geukheun mustahil. Jadi, nyang wajéb bak Allah 20, nyang mustahil 20, nyang harus saboh, jumlah 41. Wajéb bak Nabi peuet, mustahil bak Nabi peuet, harus bak Nabi saboh. Jumlah 99, 41 tambah 9 geunab 50. Nyang geukheun akaid iman. Meunyoe sifeut Allah tak terbilang banyaknya. Cuma geutuléh 20 lé Abu Hasan Al-Asy'ari dengan Abu Mansur Maturidi untuk menolakkan perdebatan masa udeb beliau. Dum 20 boh geutuléh, hanjeuet tameurunoe, meunyoe geutuléh 100, hanjeuet geubuléh, ya. 20 boh mantong geutuléh, ya sakét ulée dia. 20 boh geutuléh, wujud. Meunyoe takheun jeuet, kan? Ya. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama', basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. 20 boh. Allah itu wujud, Allah itu ada. Adanya Allah bukan dikarena-karena. Allah cit kalam kana, hana didahului lé hana. Itulah Allah. Al-ajzu anid darki adraka fahuwa idrakun. Bermula lemah diperdapat akan yang didapat, maka itulah yang dia dapat. Oh, tapikir-pikir, ha, ilée pikir, nyang Allah. Jadi, meunyoe trok pikiran tapikir, nyan gohlom taturi Allah. Maka neupeugah lé Allah, "Pikirkanlah ciptaanku, jangan kau pikir tentang zatku," kheun Allah. Pikir keu peuneujeuet lôn, bèk pikir-pikir keu zat lôn. Maka jih pikir keu ôn pisang mantong, peue jeuet watèe ijo geukheun ôn pisang, peue jeuet watèe ka tho geukheun ôn keurusong. Peue jeuet, eh? Pikir keunan mantong. Nah, bèk jak pikir-pikir kiban Allah, hanjeuet, hanjeuet. Allah hanjeuet ragu, Allah hanjeuet waham, Allah hanjeuet zan, tapi Allah beujazam, beuyakin keu Allah. Beuyakin keu Allah. Ya, hanjeuet ragu, hanjeuet waham, hanjeuet zan, tapi beuyakin keu Allah. Makanya Nabi geuék u langèt, geujak seumayang. Tapi Nabi sigohlom geuék u langèt, Nabi neuéh bak Hijir Ismail. Hijir Ismail pat nyan? Sampéng Ka'bah. Inoe ramé ka ureueng jak bak Ka'bah? Ramé, ramé ka ureueng kalon Ka'bah, ramé? Ramé bak kalender. Keupeue bak kalender? Ka'bah, Ka'bah. Ibadah mata lima, ibadah mata. Pertama, kalon Ka'bah. Keudua, kalon air Zamzam. Keulhèe, kalon wajah ureueng chik. Keupeuet, kalon wajah alim ulama. Keulimong, kalon Al-Qur'an. Nyan ibadah mata. Pertama, kalon Ka'bah. Keudua, kalon ié Zamzam. Keulhèe, kalon wajah ureueng chik. Keupeuet, kalon wajah alim ulama. Keulimong, kalon Al-Qur'an. Keujeuet nyang na péng beurangkat aju jak kalon Ka'bah. Ya, beurangkat. Nyoe meuh teungoh meuhai, peubloe aju. Padum manyam ka leupah. Bèk teuka göt tuha barô peubloe enteuk. Teuka ék peusawat, awai ék tungkak ngon ureueng. Dong bak pintoe peusawat, kacok aku. Icok lé pramugari beutamong dalam, itanyong, "Nomor berapa, Bu?" "Hana, dudum." Icok lé pramugari, "Dudoe bak ini, Bu. Ibu nomor 28, ya." "Enggak." "Sini, Bu. Ini kursinya, ya, Bu, ya." "Enggak." "Ibu pasang sabuk, ya." "Hana, Bu." Dipasang lé pramugari. "Ini, Bu, kopernya di atasnya." "Enggak." Nunggu sebentar ya, Bu, ya, kami siap-siap dulu ya, jam penerbangan ya. Göt. Na ranup, pane ranup bak awaknyan. Maka jih teuka göt tuha teuh, hampa lé. Nyan watèe po peusawat, ka tanyoe watèe po kareuet lôn kareuet, ya Allah kareuet lôn. Ka peutreun, teukeudi peutreun pat tatreun. Maka jih meunyoe ka tuha hampa lé. Jantong dah hana paih lé, kan? Maka inoe beurangkat, inoe beurangkat. Nyang na mudah rezeki, ka jeuet beurangkat. Jak haji, jak umrah. Ha, nyan tateumé kalon Ka'bah. Indah that enteuk kalon Ka'bah. Oh, ya Allah, luluh hati enteuk di Ka'bah. Luluh hati di Ka'bah. Man teungku teukeudi trok keudeh hana kutu'oh peubuet. Hana hék jih peubuet. Sabab rukon umrah hana rukon baca, rukon jak-jak. Ho ya jak gob na jak tanyoe. Teuma bèk balek jak kan. Keulileng Ka'bah. Maka jih meunyoe ka nèk-nèk bèk lé tajok buku. Meunyoe tajok buku, sibok ngon buku kan. Igoe keulileng Ka'bah nyan sibok ngon buku. Igoe keudeh jak nyan keudeh kan. Maka jih meunyoe ka nèk-nèk hana lé nyan. Baca sampéng Ka'bah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nyan mantong baca. Keulileng. Ma nyan kon jeuet teuh. Hai zikir ka biasa-biasa nyan. Babak sa'i nyan ju baca. Meuseu dah hana neubaca sapeue, neuiem tok sah cit. Dak woe gampông pai woe pane woe, woe umrah. Umrah peue? Umrah diam. Hana baca sapeue. Jak-jak tok. Sah cit. Hana payah. Ya, karena rukun umrah hana rukun baca. Rukun jak-jak. Pertama niet, kedua tawaf, kelhèe sa'i, keupeuet koh ôk, keulimong tertib. Nah, tu meunyoe rukun haji nam tamah padum boh teuk. Nah, beurangkat umrah nyak rumpok kalon Ka'bah. Nyoe insya Allah silôn kalon cit wajah-wajah ureuëng mudah rezeki mandum geubri lé Po. Amin. Oke, thon ukeue nyoe ka leupah mandum. Lôn kalon wajah-wajah pisang ka leupah umrah. Aléh alam barzakh, aléh keu umrah. Insya Allah. Boh ka ilée. Mudah-mudahan panjang umu, sehat badan, beutateumé jak saweue Ka'bah dan Madinah. Lheueh bak Ka'bah beurangkat Madinah. Madinah, oh, sisinan meurumpok sahibul makam, meurumpok kubu Rasulullah. Neupeugah lé Nabi, "Man zara qabri wajabat lahu syafaati yaumal qiyamah." Soe nyang ziarah kubu lôn, wajéb syafaat bak lôn uroe kiamat. Soe nyang ziarah kubu Nabi. Indah keudeh jak bak kubu Nabi meuteumé bi saleuem langsong. "Assalamu alaika ya Nabiullah, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah." Geusé saboh tapak, bi saleuem keu Saidina Abu Bakar. Geusé saboh tapak teuk, bi saleuem keu Saidina Umar. Inan ma indah inan. Lam Masjid Madinah padum boh kuburan? Tiga. Kuburan Nabi Muhammad, kuburan Saidina Abu Bakar, kuburan Saidina Umar. Watée wafeuet Nabi, neuseumiyueb Nabi ka lam kama. Aisyah, istri Nabi, sabe-sabe geujak ziarah kubu Nabi. Geutamong bak kubu Nabi, geujak ziarah. Tapi pakaian Aisyah seperti suami dan istri. Maksud jih, watée geujak bak kubu Nabi, pakaian Aisyah lagée pakaian suami dan istri. Keukai lé, lambat laun wafeuet Saidina Abu Bakar. Geuseumiyueb di sampéng kubu Nabi. Aisyah pun geuziarah juga. Watée geutamong bak kubu lom, nyan pakaian Aisyah seperti anak dan ayah. Maksud jih pakaian Siti Aisyah watée geutamong bak kuburan lagée pakaian suami dan istri, lagée pakaian aneuk dan ayah. Lambat laun meuninggai-lah wafeuet Saidina Umar, meutamah kuburan saboh teuk. Di sinan kheueh Siti Aisyah beurubah pakaian, tidak seperti suami istri, tidak seperti ayah dan anak, tapi lebih menutupi karena ka meutamah kuburan bukan mahramnya. Maka jih mak-mak nyang jak lampôh kuburan, nyan pakaian payah jaga, karena lampôh kuburan kon mahram droeneuh. Ureuëng jak lampôh, teungku ureuëng inong jak bak kubu, jeuet meunyoe ék neujaga keuhormatan. Nyang peurtama, bék teupéh-teupéh ngon ureuëng agam. Jeuet jak bak kubu. Tapi ureuëng inong jak bak kubu, biasa watée ureuëng agam peutreun manyét lam kubu, na ureuëng inong nyang likot jak jingeuk manyét. Ah, meunoe ka jingeuk. Jaroe bak bahu Pak Sekdes. Pakon Sekdes inoe kan Sekdes gob. Jadi di nyang geupaléng. Oh, kah gob mat jual napu. Sabab nyang mat mungkin, ya banyak. Aci meunyoe mat nek, hana muho kon jak woe deh. Maka jih salah ureuëng inong kon bak jak bak kubu, bak teupéh-teupéh ngon ureuëng agam. Meuteupéh bahu ureuëng agam, meuantok-antok bahu ngon ureuëng agam, nyan inan salah. Nyang keudua, mubloh-bloh kubu. Teuinjak-injak kubu. Nyan meunyoe mubloh kubu, leubeh brat daripada duduk di atas bara api naraka. Kaji kuburan nyan han jeuet teuinjak kan. Nyang leubeh bahaya lom, jak bak kubu kana yo keupacat. Duek batée nisan gob. Hana treun-treun. Ikheun peue jeuet teuh batée, ya pacak lom, ma peue jeuet teuh batée jrak gob. Nyan duek ateueh kubu leubeh brat daripada duduk di atas bara api naraka. Maka nyang jak-jak bak kubu, baik ureuëng agam ataupun ureuëng inong, jaga beuleuheun-leuheun kuburan. Bék sampai meubloh-bloh kubu, meuduek ateueh kubu. Sementara semen nyang na di samping kubu nyan kon kubu. Nyan semen nyan pun han jeuet peugét lampôh kuburan. Karena lampôh kuburan siteungoh abad jeuet tanom laén, han jeuet tatanom ka keunong semen. Maka jih kuburan umum bék peugét-peugét binéh. Meunan aju biasa aju mantong. Nyang peugét-peugét binéh kuburan ikeue rumoh. Tapi meunyoe mak jak tanom droe di ikeue rumoh, wakaf ilée tanoh. Wakaf ilée barô seumiyueb. Meunyoe hana neuwakaf, teungoh ipeubloe kubu. Ipeubloe lé aneuk singoh. Itanyong lé toke singoh, "Padum lampôh droe keuh?" "Lampôh lôn." "Nyan lampôh droe kubloe nyan 2 juta simeter, tapi nyan kuburan nyan kiban kuburan nyan. Asai lagoe 2 juta kuburan teumalam gadôh." Kuburan-kuburan dipinah tu. Makanya meunyoe ka tawakaf, meunyoe ka jeuet keu tanoh wakaf, la yuba, la yuras, la yuhab, la yubdal. Han jeuet peubloe, han jeuet gantoe, han jeuet hibah, han jeuet waréh lé. Gaji sigohlom teumanom wakaf ilée. Sama lagée masjid. Ureuëng peugét masjid, urus surat wakaf ilée. Beuka leungkap wakaf, barô peugét masjid. Bék hana peue-peue ka glöng ju masjid, singoh ipeubloe masjid lé po tanoh. Igob hak ipeubloe sabab tanoh gob. Maka jih han jeuet peudong masjid meunyoe kon tanoh wakaf. Pakon takot-takot ipeubloe masjid tu. Peugah teusalah gob, panitia salah, hana urus surat wakaf ilée, peuglöng-glöng laju bak lampôh gob. Maka jih bahaya. Ya, mak jeuet jak bak kubu dengan catatan jaga norma-norma kuburan. Nyang keudua, ladôm ureuëng inong han sanggob. Watée geupeutreun manyét lam kubu, ureuëng inong leumiek ladôm, leumoh. Leumiek reubah aju, lam leumong ketua pemuda. Han tamat ulée keunong batée, óh tamat peurumoh gob. Sama lagée ureuëng jak kalon keureubeuen, watée geusie keureubeuen, sunat kalon, kon wajéb, sunat kalon keureubeuen tanyoe. Nyan pun meunyoe sanggob kalon darah. Meunyoe reubah sigoe ngon reubah leumo, bék jak. Teuh darah, reubah juga nyan, nyan bék jak. Sunat kalon keureubeuen tanyoe. Kana keureubeuen buleuen haji kan? Ha, sunat kalon watée geusie. Ha, teuma ladôm keureubeuen na geubalot ngon ija putéh. Tapi meunyoe bak lôn bék balot leumo ngon ija putéh. Teukeudi na ija putéh, jok bak teungku. Yue balot badan teungku mantong, geusie teungku. Eunteuk ija nyan geucok keu teungku, geucok bajée jeuet khutbah Jumat. Nyoe tabalot leumo, reubah leumo. Keunong darah. Ijok cit keu teungku, geupuwoe teungku, geurah, geucok keu bajée, ipeugah bajée leumo. Maka jih bék-bék ibalot leumo. Teuma teungku watée keureubeuen na boh-boh budak bak leumo. Nyan geukiaskan watée Nabi Ibrahim watée geucok Nabi Ismail watée geumé ka geuseumanoe ilée, geupungoe-pungoe boh budak-budak. Angkeu ladôm ureuëng geucok keunan hana peue-peue. Tapi nyan kon wajéb. Man meunyoe roh muboh lip bak leumo agam bagi ndeh. Makajih peubuet nyang nyoe-nyoe mantong. Ha? Lagèe ureueng ikat ija putéh bak ulèe kuburan. Maksud meuninggai lôn. Nak jak bak kubu lôn, nak ikat ija putéh bak lawah lôn, bèk, bèk neuikat. Bèk. Kiban cit Teungku, neucok ija putéh nyan neuseudeukah keu aneuk yatim, neuniet keu lôn. Neubloe ju ija putéh meudua mètè, neujok keu aneuk yatim neuk, nyoe pat ija bah. Alhamdulillah. Lam até droeneuh, ya Allah, neupeutroh pahala keu Teungku Asna. Putéh. Nyoe neulhak cok bak lawah lôn nyan. Ujeuen rhah, angén pot, mata uroe teut. Trép-trép ija nyan itam. Gok-gok hai jak kubu lôn, bah burông bak ulèe kubu lôn. Nyan neuboh-boh ija bak kuburan nyan mubazir nyan. Mubazir mantong, bèk-bèk. Na gok bak kubu-kubu teungku. Kok nyang lhak nyan peue teungku peue tanyoe? Tanyoe lhak keu teungku. Pane na teungku pat lam kuburan, na geubeudôh gak peugah, "Lhat-lhat ija bak kubu lôn na geuyue." Hana, teuma teukeudi ka geuikat ka keuh, hana peue-peue, cuma nyang paleng peugah leubeh manfaat tajok keu aneuk yatim taniet keu ureueng lam kubu ketimbang taikat-ikat bak lawah. Maté bak lawah. Nyoe kheun geutanyoe peue kheun? Bu panji kheun. Nyang keujeuet nyang nyoe-nyoe mantong. Lagèe ureueng troh blang, wot kanji, wot kanji binéh blang, boh lam bruek, jak peuduek lam blang, geupeugah hak blang. Pajan blang kai pajoh kanji? Hana tanyan. Wot kanji jok keu aneuk miet, jok keu ureueng tuha, geupajoh kanji untuk seudeukah dapat menolakkan bala. Bèk jak boh-boh lam blang. Nah, mana nyang nyoe-nyoe mantong bayangkan kon. Bokah. Jadi, di Madinah na kubu Rasulullah. Tamong Madinah, jak bak nanggroe Madinah, bi saleuem keu Nabi. Cuma nyang éh-éh bak hotel sampéng kubu Nabi, beuna tergores lam até, "Ya Allah, lôn hana nyaman lôn, ya Allah, karena leubeh manyang lôn éh deungon kubu kekasih Droen, ya Allah." Beuna na lam até. Bèk éh di bak tingkat 200 kheun lom mangat that éh, na mangat Nabi miyueb. Beuna tergores lam até, "Ya Allah, lôn hana nyaman lôn, ya Allah, karena leubeh manyang lôn éh deungon kubur kekasih Droen, ya Allah." Beuna meunan lam até. Meunyoe éh di sampéng Ka'bah, bèk meunyoe gaki ateueh Ka'bah. Nyoe gok geudeh peureubah hareuem timang aki ateueh Ka'bah. Hanjeuet. Hanjeuet. Bah aki ateueh idong ngon hana peue. Nyang bèk ateueh Ka'bah aki. Meunan. Alheuh nyan Imam Maliki, Imam Maliki. Pak meurumpok. Ana, Imam Maliki gurèe Imam Syafi'i. Imam Maliki meunyoe tamong nanggroe Madinah, han geuéh ateueh teumpat manyang, takot manyang gobnyan éh deungon kubu Rasulullah. Nyan adab Imam Maliki. Imam Maliki geujak nanggroe Madinah, han geurudah ié babah seumbarangan, takot ié babah gobnyan keunong beukas tapak Nabi jak. Nyan adab Imam Maliki. Imam Maliki na peureunah trok ureueng bak gobnyan. "Assalamualaikum ya Imam." "Waalaikumsalam." Tanyong lé Imam Maliki, "Peue na? Lôn jak keunoe bak droeneuh, lôn yue baca hadis Nabi saboh keu lôn." Kheun Imam Maliki, "Gét, tapreh siat." Tamong Imam Maliki u dalam, neupakèk bajèe gamis, bajèe jubah, pakèk imamah, yak nyang meupalet-palet bak ulèe teubiet iku nyan imamah. Kon keumamah, keumamah surèe. Imamah. Nyang palet-palet bak ulèe teubiet iku. Nyang lagèe lôn tiek nyoe, nyang palet-palet bak takue, wutrah. Nyang bak takue, wutrah. Nyang tiek siblah, siblah u likot, siblah u keue, nyan burdah. Nyan teungku-teungku pakèk na, bèk gok lapék meja, ban ku kon lapék meja kon. Na nyan. Hah? Nyang bak ulèe meupalet-palet imamah, nyang bak takue wutrah, nyang rhot siblah keu likot burdah. Nah, teuma ladôm gurèe-gurèe peulom nyang baca khutbah geupakèk. Teukeudi eunteuk imum chik hana geuduri khatib, ban deuh ija geuteupeue ju. Oh, ka trok ipat teungku khatib. Geujak nyoe teungku nyoe ka watèe khutbah. Oh, ka lôn. Man teungku na ija ko? Ata gok bak kulah tinggai kulah keunoe. Ka jibèk lap-lap barangkaho baca khutbah tu. Nyan, Imam Maliki pakai imamah, geupakai minyeuk wangi, pakai gamis, pakai jubah, baru geuteubiet. Meurumpok jamé, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma sebatas geubaca hadis Nabi, pakaian-pakaian lagée pakaian Nabi. Nyan adab Imam Maliki. Keujeuet tanyoe ngon Nabi beuna adab. Na ulama geuseumeubeuet teungoh geubaca hadis Nabi di Keumurip. Rupanya na kala itamong lam bajée. Kala jengking nyan. Itamong jok lam bajée ikab jok nyan. Nyan geubaca aju. Han geupeureumeun kala. Ikab aju baca jok hadis. Abéh geubaca hadis, baru geubuka bajée. Ban geubuka kala. Baru geupinah. Ikheun lé murit, "Ya Syekh, ya Imam, pakon hana peugah kala bak kamoe lam bajée meunyo kamoe pinah? Peujeuet hana neupeugah sapeue ka ikab kamoe biru?" Geuseuôt gurée, "Wahai aneuëk, wahai murit-murit lôn, meunyoe lôn peugah kala dalam bajée lôn, lôn teungoh lôn baca hadis Nabi, putôh hadis bak babah lôn, lôn peugah kala, bah dikab badan lôn hana peue-peue, nyang peunteng hadis Nabi bék putôh bak babah lôn, lôn hana adab deungon Rasulullah, lôn hana adab deungon Rasulullah." Nyan adab. Geutanyoe uroe nyoe tadeungon TikTok, na ureuëng baca hadis. Geubaca hadis lé Abdus Samad, qala Rasul. Geubaca hadis lé Buya Yahya, sabda Nabi. Gohlom sabda Nabi mupluk tatulak. Teungoh-teungoh tatulak TikTok na azan, Allah. Teungoh tatulak TikTok na ureuëng baca ayat, tulak. Na ureuëng baca hadis, tulak. Na ureuëng ipok ilmu, ki, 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 nyang inan teudong. Lôn keuneuk tanyong, na adab ngon Nabi nyan? Na adab ngon Nabi nyan? Na yo na meurumpok ngon Nabi singoh? Ah, bak TikTok kok le ureuëng baca hadis. Baca lé hadis lé ulama-ulama nyang na di Aceh, baca lé sabda Nabi, qala Rasul. Ada meurumpok nyang aneh-aneh, nyang inan teudong. Ada meurumpok nyang aneh-aneh, inan ki, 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 deukem. Hana peuleueh-peuleueh. Ha, nyan nyang maén-maén TikTok, teukeudi lewat hadis, teukeudi lewat ureuëng baca Quran, neupinah, nyan hana adab deungon Quran, hana adab deungon Rasulullah. Ha, na yo neuh. Nyoe meunan Teungku, ka keuh lôn woe nyoe lôn peubloe di HP. Leubeh göt. Na lom, biasa mak-mak nonton TV poh 5:30. Dang-dang Maghrib, aku eu TV ngon sinyak. Paih poh 6. Bak RCTI. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cok remote teugom bak Trans 7. Allah, azan cit lom. Teugom bak TPI. Hayya 'alas shalah, azan lom. Oh, ya geudeungoe mandum azan. Geucok remote teugom mirah. Geupeuleueh TV-TV, geujak u likot. Kira-kira ka abéh azan, geugisa lom. Ha, ngaku ju. Nah kan? Pengalaman kan? Ha, nyan hana adab dengan Al-Quran. Makanya ngon Nabi punya adab. Watée na ureuëng baca hadis, bék tulak-tulak. Deungoe ju ilée, deungoe. Deungoe, bék hana adab deungon Nabi. Nah, nyan ma Nabi beurangkat neuéh bak Hijir Ismail. Hijir Ismail sampéng Ka'bah. Nyan neucok Nabi Muhammad lé malaikat Jibril, neumé bak saboh, bak binéh teupi mon Zamzam, neubeulah dada Nabi, neubersihkan dengan air Zamzam, neutôb keumbali, hana beukas operasi, karena nyang beulah dada malaikat Jibril alaihissalam. Lheueh nyan baru Nabi Isra dan Mi'raj. Isra perjalanan bumoe, Mi'raj perjalanan langét. Geukheun teuk Isra Mi'raj. Nabi neuék u langét, nyang peuék Allah. Nyang peuék Allah, lailan sedikit malam. Mukjizat nyang geujok keu Nabi Muhammad luar biasa, leubeh daripada nabi-nabi nyang laén. Nabi Idris jeuet geupeudeb ureuëng maté. Nabi Muhammad sie kaméng. Si kaméng kali koh-koh lé sidroe ureueng inong Yahudi, kai masak. Kai masak jak idang keu Nabi. Watèe troh Nabi ban geuneuk mat imusu ju, "Ya Rasulullah, ya Habibi, ya Muhammad, bèk neumat lôn, bèk neuseuntuh lôn, dalam asoe lôn nyoe na diboh racôn." Nyan sie kaméng peugah haba. Nyan ban mukjizat geubri lé Allah. Sie kaméng kali masak, jeuet peugah haba ngon Nabi. Itanyoe kaméng plueng-plueng, ék-ék darah tanyoe bak talét. Hana teumé deungoe tanyoe jih. Nabi kali koh-koh. Kali koh-koh. Ha, kali koh-koh. Keujeuet meunyoe Nabi pajoh daging kambing, Nabi geupiléh kaki depan. Nabi leubeh seunang pajoh daging kambing kaki depan. Alheuh nyan meunyoe ureueng Arab pajoh kambing, asoe pajoh. Pruet-pruet geupinah. Itanyoe pruet nyan tapajoh. Nyang peugah lom mangat. Apa mangat man pruet? Nyang keujeuet lam pruet nyan, meunyoe hana paih ureueng peusuci, nyang keu ék kaméng na pajoh. Keujeuet teugaga tanyoe hi bèe kaméng. Nyan meunyoe hana paih ureueng peusuci pruet kaméng, nyang keu pajoh najih tanyoe nyan. Ha. Peulom andok nyan, andok nyan. Meunyoe hana paih ureueng peusuci, lam andok nyan dum ék kaméng nyan. Ya, hati-hati tanyan. Teugaga na cit roh lam kuah, tapakè majun, padahai ék kaméng kreueh. Beuleuheun cara peusuci makanan. Alheuh nyan Nabi Musa. Nabi Musa bisa berkalam-kalam dengan Allah. Nabi Muhammad pun bisa. Nabi Sulaiman jeuet neupeugah haba ngon binatang, ngon sidom. Ngon sidom peugah haba Nabi Sulaiman. Nabi Muhammad na unta, ngamuk i rumoh. Itipak-tipak peue nyang na itipak. Po-po unta nyan itipak. Geubeudôh po unta jak bak Nabi. "Ya Rasulullah, unta lôn i rumoh ngamuk-ngamuk. Itipak-tipak." Beudôh Nabi geujak. Trok bak rumoh ureueng nyan, unta ban deuh Nabi, iplueng bak Nabi jak sujud. Geubeudôh Nabi geutanyong, "Peue jeuet ngamuk-ngamuk, pakon beungèh-beungèh?" Ipeugah haba unta ngon Nabi, "Peue beungèh-beungèh? Geuyue buet galak-galak nyan, amphon tan geubi kusipak keu nyan." Geuyue buet nyang galak-galak nyan. Amphon hana geubi, peue kupoh nyan. Ha. Inan keuh Nabi neupeurintah bagi ureueng nyang peulara binatang geuyue bi makanan. Berarti meunyoe ureueng peuleueh binatang, nyan han ék bi kheun. Neubloe leumô, neubloe kaméng neupeuleueh. Meu'ah bah, meu'ah kadang na teuk. Ha. Nyang ka han ék bi makanan, ibeudôh kaméng ipajoh padé gob, leumo ipajoh padé gob, reutiek gob, bak ubi gob, abéh pajoh. Cok leumo peubloe, bloe breueh. Cuma hana cue keudroe, yue cue bak leumo. Sama sinan. Sama nyan. Maka jih nyang na leumo, nyang na kaméng, neukurong. Han ék takurong pih teungku, han ék neukurong neupeubloe. Daripada eunteuk, neupajoh-pajoh hareuem sabé, ibadat sah geutueng hana. Eunteuk takisah keu seumayang. Nyang keujeuet meunyo na peulara binatang bi eumpeuen. Bèk peuleueh-peuleueh. Peugah teugoe brok akai. Nyan nyang ka pula tanaman ka peugah pageue. Ha, yue peugah pageue. Padahai nyang na binatang yue ikat. Nyoe kon deuh gob lom. Salah droe bèk ka peugah pageue, ka peugah salah leumo gob. Gaji leumo muwak-wak lam padé. Cok leumo peubloe jak umrah, trok bak Ka'bah muwak-wak lagèe leumo muwak-wak lam padé. Beuleuheun nyan mak. Ha? Ha. Makanya, watèe tapeubuet, buet bèk meulanya gob. Ha. Alheuh nyan Nabi Musa, Nabi Idris, Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman jeuet geujak ngon angén. Meunyoe tanyoe jak, 2 buleuen jak barô trok. Nabi Sulaiman 2 uroe jak. Nabi Muhammad lailan sedikit malam. Mekah, Palestin, Sidratul Muntaha, lailan sedikit malam. Beudôh Nabi beurangkat deungon malaikat Jibril dari langét keu langét. Langét padub lapéh? Tujoh. Na pintoe peue hana? Na. Na peunjaga peue hana? Na. Watèe Nabi lewat bak langét peurtama geutok-tok pintoe. Nyang tok-tok malaikat Jibril. Soe i luwa? Lôn Jibril. Deungon soe? Deungon Nabi Muhammad. Teuhah langét. Langét keudua, soe i luwa? Lôn Jibril. Deungon soe? Deungon Nabi Muhammad. Teuhah langét keudua. Langét keulhèe, soe i luwa? Lôn Jibril. Deungon soe? deungon Nabi Muhammad, lhèe ha tangieng keu lhèe, sampai keu peuet, keu limong, keu nam, keu tujoh, teuha mandum. Karena nyang ék manusia khalqa wa khuluqa, ureueng nyang lagak luwa dalam, teuhah langèt mandum. Óh watèe Nabi ék, na malaikat langèt sa, keudua, keu lhèe, keu peuet, keu limong, keu tujoh. Langèt, maken tinggi langèt, maken le malaikat. Langèt peurtama na malaikat, langèt keudua leubèh le daripada langèt peurtama. Langèt keudua na malaikat, leubèh le daripada malaikat. Langèt keu lhèe leubèh le lom. Langèt keu lhèe na malaikat, leubèh le langèt keu peuet. Langèt keu peuet na malaikat, leubèh le langèt keu limong. Langèt keu limong na malaikat, leubèh le langèt keu nam. Langèt keu nam na malaikat, leubèh le langèt keu tujoh. Langèt keu tujoh na malaikat, leubèh le di bawah aras. Malaikat maken tinggi, maken banyak. Nabi watèe geuék u langèt, malaikat nyang teungoh rukuk. Ban deuh Nabi, geubeudôh laju. Dari rukuk geubeudôh. Na malaikat teungoh sujud, ban deuh Nabi, beudôh laju. Teungoh sujud, beudôh bak sujud, teungoh rukuk, beudôh bak rukuk, teungoh ibadat-ibadat, beudôh, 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 mandum keuhadiran Nabi. Na sidroe malaikat hana geubeudôh. Gobnyan peungawal 70.000 droe malaikat, peungawal gobnyan. Watèe lewat Nabi nyan hana geubeudôh, duek keudroe. Duek meudat-meudat keudroe. Nabi lewat ju. Nabi lheueh teurimong seumayang, geupeutreun lé Allah keunoe bumoe. Lheueh geupeutreun Nabi, malaikat nyang duek bunoe rhot keudroe. Rhot di likot Bukét Kif, keunan rhot geuh. Geuklik. Geuklik, klik. Malaikat Jibril gak deungoe, soe klik likot bukét. Di malaikat Jibril ban trok keunan geu-eu malaikat. Sayeuep patah, muka meulabô darah. Trok keunan geutanyong lé Jibril, "Peue jeuet?" "Ka rhot lôn." "Ma droen kai langèt?" "Nyoe." "Ma peue ka uyueb?" "Rhot lôn." "Peue jeuet rhot?" "Ngon na udeueng teungoh kuduek rhot keudroe ku." Geukheun lé Jibril, "Man nyang kawal 70.000 pat?" "Ya teuh." "Nyang keunong kawal?" "Nyoe uyueb." "Kan peue jeuet rhot?" "Nyoe keuh nyoe keuh." Neumeudoa lé, neulakée bak Allah neupeupuléh keudeh sayeuep lôn. Sayeuep mandua krek patah. Muka meulabô darah, kareuna watée geuklik, ie mata putéh ka abéh, ka teubiet ie mata darah. Geuklik. Meulabô teuh muka ngon darah, geuklik, keubi-keubi geuklik. Geukheun lé gobnyan, neumeudoa siat bak Allah neupeupuléh siat sayeuep lôn, neupeupuléh muka lôn, neupeuduek lôn bak teuk. Kheun Jibril, kiban tameudoa pakon rhot. Nyoe, keu teungoh kuduek rhot. Kan peue jeuet? Nyang na malam Mi'raj, lewat Nabi Muhammad, bina malaikat beudôh, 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 peumulia mandum. Nyang teungoh rukuk beudôh bak rukuk, teungoh sujud beudôh bak sujud, mandum beudôh. Lôn hana beudôh. Kan peue jeuet hana beudôh? Ai peungawal lôn 70.000 droe peungawal. Ikat nyan. Ngieng geujak, dua kah? Oke, ka rayeuk lôn. Ngieng lewat yue keudeh Sidratul Muntaha. Lé lewat gobnyan, gobnyan lé meurumpok ngon Allah, lé geuteurimong seumayang, geupeutreun. Lôn teungoh kuduek, lôn keunoe u yup. Kheun Jibril, pakon hana neubeudôh? Nyang lewat nyan kekasih Allah, Nabi Muhammad nyan, peue jeuet hana neubeudôh? Nyang keu nyan keu bék neuulang lé tacika rhot. Teuma kiban lôn nyoe. Oh, meulôn roh beurah kheun Jibril. Neumeudoa bak Allah neupeupuléh siat lôn nyoe, lôn neuyue peuduek lôn bak thot. Kheun Jibril nyoe ka ubeut salah. Keupeue hana neubeudôh teulewat Nabi Muhammad? Ka geuklik-klik di Jibril, dudoe geungadu, Allah Maha Tahu. Allah Maha Tahu. Kheun Jibril, "Ya Allah, neupeupuléh sayeuep malaikat nyoe keudeh, ya Allah. Neupeuduek keudeh bak thot." Geuwahyu lé Allah, "Ya Jibril, peugah siat bak malaikat nyang rhot, nyang patah sayeuep nyan, yue meuseulaweuet keu Nabi Muhammad 10 goe barô lôn peupuléh." Yue meuseulaweuet lé Allah keu Nabi Muhammad. Meuseulaweuet 10 goe. Lheueh seulaweuet puléh sayeuep lagée thot, muka-muka puléh, geupeuduek keudeh bak thot lom. Ha, nyoe. Malaikat, kon agam, kon inong, kon khunsa, tak makan, tak minum, buet cuma ibadat, peungawal 70.000 droe, cuma hana geubeudôh lewat Nabi dari langét rhot keunoe u yup. Geutanyoe buleuen Maulud, teuduek i rumoh hana mudah-mudah jak keunoe meulasah, lé ho keuneuk rhot. Igob ka ijak keunoe meulasah, ka isôk bajèe-bajèe barô, ka ijak keunoe meulasah jak peurayeuk uroe lahé Nabi tanyoe, duek i rumoh kalon gob jak. Nyan dong lé banyila, "Ho nyan hek? Mata ho hek?" Nyan singoh uroe kiamat ta-eu teuk i padang mahsyar. Nyan teungoh meuhek-hek teuk teutap Nabi. Ha, maka jih watèe maulid beuseunang, bahagia, bajèe beutari, seulaweuet bak babah bèk piôh-piôh. Leubeh-leubeh buleuen Maulud, buleuen seulaweuet, buleuen nyoe buleuen seulaweuet. Nabi nyang geucari uroe kiamat dua droe. Nyang peutama ureueng le seulaweuet, keudua nyang geuakai. Nyang geuakai nyang geuseutôt Nabi. Nyoe brôk akai na geupeue. Beugöt akai. Nyoe ngon manok jeuet keulawan, pandai man. Ngon miong jeuet keulawan, pandai ka seutôt Nabi. Nabi nyang geuseutôt nyang geuakai. Nyang keujeuet akai beugöt. Innal insan surataini, manusia dua bentuk. Dalam dua bentuk bercabang empat. Na manusia lagak luwa dalam, yaitu Nabi Muhammad. Nyang keudua, manusia lagak dalam kureueng lagak luwa. Contoh Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah fisik nyan itam, tapi akai paih göt. Nyang keulhèe manusia lagak luwa, hana lagak dalam. Abu Lahab. Abu Lahab ganteng ureueng, pi akai brôk. Gayek nyang dari-dari nyang ganteng-ganteng brôk akai, cucoe Abu Lahab kan. Ha? Nyang keupeuet na manusia hana lagak luwa, hana lagak dalam. Luwa hana jeulaih, dalam hana jeulaih. Abu Jahal. Abu Jahal, sampai iboh nan Abu Jahal karena meuah geujak tombak ureueng inong tuha bak keumaluan. Meuninggai. Ikheun teuk lé ureueng Arab, jahil that akai, boh nan Abu Jahal, Abu Jahil. Jak tombak ureueng inong. Meunyoe Abu Lahab, nan geuh nyan Abu Uzza. Iboh nan Abu Lahab karena ganteng. Paih tari Abu Lahab. Ma akai brôk. Hana payah beuwardah Abu Lahab. Tari droe geuh. Tapi akai brôk. Nah, keujeuet Nabi nyang geuseutôt uroe kiamat, nyang le seulaweuet, nyang geuakai. Makanya watèe tanyoe, keunan geuyue beudôh lé teungku bak ceuramah. Ka kaum mak, kaum ayah, neubeudôh seulaweuet keu Nabi. Nah, nyang hana beudôh? Duek musöm likot ngon. Beudôh. Beudôh, "Qumu ila saidikum." Cuma, karena mumpung bak acara lagèe nyoe, keu le nèk-nèk nyang baca seulaweuet nyoe kalon keuadaan. Bèk irama panyang-panyang. Nyoe lheueh geupeudong nèk irama galak-galak nyan. Salatullah. Nèk nyan teuduek. Ikheun lé ducok, "Hai nèk, bèk neuduek, kon kuduek, teuduek keudroe ku." Makajih payah pingat teungku-teungku nyang baca seulaweuet. Irama bèk peujeurah nèk. Nyang mudah geuseuôt. Allah ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Nyan mandum jeuet seuôt. Ilôn na nyang bak teumpat ceuramah, lôn sendiri hana kuteupeu lé peue kheun. Haki lôn kumèk-mèk abah bèk hi bangai that. Hana kuteupeu. Makajih payah peugah bak teungku. Neubaca seulaweuet watèe mahalul qiyam, neuseutôt nyang mahalul qiyam nyang toh. Mahalul qiyam lagèe, "Thala'al badru alaina." Dalam. "Ya Nabi, salam alaika." Nyan baca. Nyoe hana meutateupeue pih nyan. Aku i kamoe yuk, aku meunoe-meunoe tah. Ayo-ayo nak ai preh-preh dua. Makanya, oh tayue beudôh jak nèk-nèk, kalon peurasaan gob. Geujeuet ureueng malém ramé, ileumèe bermasyarakat penting. Peujeuet tanyoe hana galak lé nyoe. Pane galak emang tadong imum tabeuet. Ka tateupeue cit nèk jamaah likot. Cit thon-thon tinggi mandum mat. Dia tapaleng u likot, oh ya Allah. Hana lé. Kupiah hana timang singét siblah. Nyoe teungku nyan pi ban geuwoe dayah mantong. Istawu, istawu sufufakum. Dinek keuneuk bui kheun. Putak istawu sufufakum. Ambui kheun. Sabab nyan biasa geudeungoe sah beudeupat dan beurapat. Nyan biasa geudeungoe. Hana geuteupeue istawu, istawu. Padahai istawu sufufakum kan sama cit. Rapikan saf, rapatkan saf sama cit. Cuma karena hantong deungoe. Allahu Akbar. Su göt. Göt su. Nek likot. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kok tu? Yasin. Latih nek. Latih. Kok apa ya? Ma Yasin, dum tajam tabaca, 15 minèt baru turun nyaun. Mampu lom teuma anggét-anggét bacut. Nek likot ka meunoe. Habéh saleueng geukheun bangon awwalu wal akhiru. Nyoe awai, nyoe akhé, beumaté ku han kujak lé keunoe. Keu that jra teungoh imum nyan saboh. Makanya jeuet keu imum, kalon peurasaan gob bacut. Lagèe tanyoe baca doa bak Samadiyah, lagèe meutuléh. Oh, na gapai 50 krek, 50 krek baca. Di ureueng ka meunoe-meunoe lagèe, hei. Hei. Kan han jeuet-jeuet, tapi kalon keuadaan gob. Kalon peurasaan gob likot nek-nek dum, kan? Nyang keunan nyak seunang lé masyarakat geutanyoe. Kalon keuadaan. Meunyoe sidroe di rumoh baca aju meuseutôh krek. Nyoe ka taeu nek likot bèk trép-trép that. Nah, meunan. Ha, meunan. Jadi, kalon peurasaan gob. Jadi, ya, watèe seulaweuet keu Nabi geuyue beudôh. Beudôh. Maka beudôh nyan tanda meumuliakan Nabi. Ya, malaikat hana geutem beudôh dari langèt rot u yup. Maka jih tanyoe beudôh, beudôh watèe geupakat beudôh lé teungku. Nah, alian Nabi leupah u langèt neuteurimong seumbahyang bak Allah. Siuroe seumalam limong boh watèe. 17 rakaat. Na seumbahyang kan? Nah, alhamdulillah. Rukon 13 padum boh? Hah? Rukon seumayang. Rukon seumayang 13. Peutama wujud. Nyoe wujud phon, nyan ie rak nai teungoh phon. Rukon seumayang 13. Peutama niat. Peutama niat, dua berdiri. Ha, lhèe teukeubi, peuet Fatihah, limong rukuk, nam iktidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng tahiyat akhé, 10 hasé tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teurtib. Rukon 13 geubagi lhèe, fi'li, qauli, qalbi. Soal jika kita ditanyai orang kita, "Kenapa rukun sembahyang dibagi tiga?" Jawab bahwa tidak tahu saya. Peue jeuet geubagi lhèe? Taikot pengajian, pahala leubeh rayeuk. Nyo kan? Soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, geubi pahala lagèe takunjong 1000 droe ureueng sakét. Soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, pahala lagèe takunjong 1000 droe ureueng sakét. Ék neukunjong? Ah, nyoe ci beudôh inoe, jak woe ju, buku saboh, polpen sikrek, jak rata rumoh sakét beuna 1000. Beuna 1000 droe kunjong, tamong bak rata ruang, "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam," "Peue sakét?" "Batuk," sah. "Droeneuh kolesterol dua. Droeneuh ilôn ka ék lé asam lambung lhèe." Padum droe ék neukunjong? Paleng tiga 20 droe, 20 sa sakét droe. Ha, ék, ha, ék. Tapi ngon neubeudôh dari rumoh neujak duek keunoe, pahala lagèe neukunjong 1000 droe ureueng sakét. Nyang keudua, soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, pahala lagèe taintat manyèt 1000 droe kuburan. Ha, nyoe ci bèk duek deungoe beuet, jak woe jak intat manyèt, ék 1000 droe. Ék taintat hana manyèt. Maka tameulakèe meusaboh gampông beu meuninggai, tinggai tanyoe sidroe intat-intat nyan, ék. Ha, ék. Paleng teuga ék taintat ka limong boh manyèt, ka nam ka jeuet tanyoe keu manyèt. Ha, ék. Nyang keulhèe, soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, geubi pahala lagèe taseumayang sunat 1000 rakaat. Ék. Siribèe rakaat. Bèk lé peugah siribèe, seumayang tarawèh nyang 20, saat cukéh ngon 10 rakaat teuk. Ikeu lé ngon 16. Meuri malam nyoe. Nyang 20 rakaat na at nyang ngon. Assalamualaikum, assalamualaikum, subhanallahil ma'bud. Apa sok? Maka ngon neubeudôh dari rumoh neujak deungoe beuet, pahala lagèe seumayang sunat 1000 rakaat. Nyoe malam nyoe tabeuet teuntang salat ilèe. Ha, maka jih lôn peugah tanyoe rukon seumayang geubagi lhèe, fi'li, qalbi, qauli, qalbi. Pakon geubagi lhèe? Hom pokoknya ka geubagi teungku. Karena geutanyoe punya tiga dosa. Dosa até, dosa jaroe gaki, dosa bibi. Ha, mudah-mudahan dengan talakukan salat, Allah ampuni segala dosa. Makanya na udhu. Sigohlom salat, na udhu ilèe. Rukon udhu apa dum boh? Rukon udhu. Nam, dua thô peuet basah, nyang hana muphom jak meulasah. Nyoe nam. "Iza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum." Apabila kamu hendak berdiri salat, maka basuhlah wajahmu. Basuhlah tangan hingga siku, basuh kepala, dan basuh dua kaki hingga mata kaki. Berarti mata kaki. Keupeue keunoe? Mata kaki berarti teumèt, teumèt. Ureueng duek binéh krueng le han sah seumayang, ureueng duek binéh blang le han sah puasa. Nyang peue jeuet meunan, Teungku? Ureueng duek binéh krueng le han sah seumayang. Ureueng duek binéh blang le han sah puasa. Peue jeuet? Watèe geutueng seumayang geutanyoe lam krueng. Geutanyoe lam krueng, aki teuôt ié. Geurah aju muka, rah jaroe hingga seungkè, boh ié bak ulèe, geuteungoh geusok silop woe ju. Ikeu lé ngon, "He, hana rah aki goe?" Geuseuôt, "Peue buta kah hana ka eu pat kuteungoh nyoe." Geupike lé gobnyan, ban ka tadong lam ié, nyan ka geukira ka jeuet. Gohlom. Beuna kasat rah, beuna niet rah, nyoe ka lôn rah aki. Nyan keubak kasat nyan meunyoe hana muphom, maka geukheun teuk ureueng duek binéh krueng le han sah seumayang. Nyang keu watèe rah aki hana geurah, geupike ka jeuet ngon teungoh nyan. Muphom, mak? Ah, ma ureueng duek binéh blang le han sah puasa, geubuka puasa, geudeungoe ilop mata uroe. Asai ka gadôh mata uroe, geujép ju ié. Sabab binéh blang, lheueh geujép ié pajoh bubu, gak lé iték, ka deuh mata uroe lom. Rupanya watèe gobnyan jép ié bunoe padub ngon bak u. Makanya nyoe ka mangat, ka na ka canggih, ka na teungku imum meulasah. Pengumuman. Watèe buka puasa ka trok. Ha, ka mangat inoe. Baru jép ié. Seupôt keudua, pengumuman. Watèe buka puasa ka trok, jép ju ié. Pengumuman, jép ju ié, bak ka biasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ureueng meuninggai. Ié keu lheueh tajép. Angkat keu lakoe, angkat teungku imum. Kiban pengumuman ka sapeue kan tu. Makanya pengumuman beubeda-beda. Meunyoe ureueng meuninggai beumeungerikan. Bèk ureueng meuninggai peugi ureueng acok breueh. Beubeda-beda. Nyang peureulèe peugah, rukon seumayang geubagi lhèe. Ha? Alèh nyan rukon udhu nam. Alèh nyan sigohlom seumayang na peugleh hadas. Kan? Hadas besar, hadas ke? Ha. Rukon manoe padum boh? Hana manoe-manoe. Rukon manoe lhèe, ya kan? Pertama, niet, dua, berdiri, lhèe, takbir. Mubuek ju. Pertama niet, dua berdiri. Rukon manoe lhèe, pertama niet, kedua menghilangkan najis, ketiga meratakan, eta si ka jeuet mandum ku puwak-puwak gob. Ka rukon manoe. Makanya sigohlom wudhu, sigohlom manoe turi ié lé, ié bagi padum, ié bagi peuet, ié kupi, ié teh, ié dubé, ié u. Peue ié nyan? Ie suci menyucikan. Keudua, ie suci menyucikan lagi meukruh. Keulhèe, ie mustakmal. Keupeuet, ie mutanajis. Bagi peuet ilèe, eunteuk barô bagi tujoh. Ie suci menyucikan tujoh. Nyang geukheun-kheun lé teungku cèk-cèk nyoe. Ie nyang suci menyucikan tujoh bagoe, phon ie laôt, ie angén pôt meulomba-lomba. Keudua ie krueng, ie nyang jiplueng ateueh rhueng donya. Keulhèe ie mon, ie meuseunom lam pruet donya. Peuet ie ujeuen, ie nyang jitreun di angkasa. Limong ie embôn, ie nyang jitreun malam jula. Nam ie salju, putéh beuku takalon nyata. Tujoh ie mata ie dalam bumi teupancar u luwa. Tujoh macam. Hanya mantong baca i rumoh, bak duek-duek. Bèk gadoh ngon lagu. Hah? Alheuh muturi ie, barô uduk. Seuleusai uduk, barô jak pakai tôb aurat. Syarat sah seumayang padum boh? Lima. Suci badan ilèe, suci badan, suci pakaian, suci teumpat, menghadap kiblat, mengetahui masuk waktu. Limong boh. Suci badan, manoe ilèe. Ka sah manoe niet, ka lheueh sah, jak lôn rafa hadah rayeuk, ka jeuet ka baleh. Meurunoe bak gurèe-gurèe kiban cara peratakan air, maka jih adék-adék, bèk pakèk-pakèk bak ukèe ngon cèt-cèt ukèe, han trok ie watèe mandi, han trok ie watèe uduk. Mai lôn teungku hawa lôn beu itam ukèe. Meunyoe hawa itam ukèe, woe u rumoh, puka pintoe, culok sampéng ensel. Yue tôb pintoe bak ayah, yue tôb insya Allah itam mantong nyoe. Péng-péng hana habéh. Dithon mata itu itam nyan. Nyang keudua, watèe jak-jak nyang pakèk-pakèk peue nyang na teuk bulèe mata. Shadow. Nyan shadow han trok uduk nyan. Maskara nyang peulintik-peulintik bulèe mata nyan han trok uduk nyan, kana leukit. Meunyoe mak-mak pakèk nyan hana peue-peue, kan demi kecantikan untuk suami boleh. Tapi nyang galak-galak solek, ho lam jak mè nyaréng rhah pingan beuôk. Watèe na uduk, cok nyaréng uet muka. Nyoe di lipstik anti air, geutuléh lam kitab Sabilai, nyoe bibi saboh juzuk daripada wajah. Meunyoe ureueng uduk geugampét bibi han sah, sajak lôn musuk. Han sah nyoe ka gadôh bibi. Maka bibi nyoe lipstik anti air bèk neuboh, teukeudi neuboh payah neuuet watèe na uduk. Cok, uet lé ngon ija, han gleh, cok ateueh tapéh. Han gleh cit, pleue bak kulah. Boh lom. Makanya watèe neuboh-boh bak muka, jeuet, tapi neukalon-kalon nyang kira-kira beutrok uduk. Alheuh nyang peulintik-peulintik bulèe mata, nyan han trok uduk kana leukit. Leukit ata nyan, peulintik. Man teungku ôk bonding, ôk bonding neueu kiban cara peulaku. Kan bondingnya yang salah, cara pelakunya. Kan bak péng jih yang salah, transaksinya. Meunyoe jeulaih transaksi, hana teujadi hareuem. Meunyoe transaksi hana jeulaih, inan punca masalah hareuem. Maka jih kan bondingnya yang masalah, di pelakunya kiban. Na nyang bonding hana peue-peue. Beudôh mak woe dari sinoe, neuéh ateueh bantai, neukheun bak lakoe, neupeuseuuem gusok siat, neugusok ôk lôn. Ibeudôh lakoe, ipeuseuuem gusok, icok ôk peurumoh, ibalek ngon Quran, igusok ateueh Quran. Nyan dua goe tulak, teupat ôk. Ha, singoh beungoh, keureuteng lagèe Indomie maté kompor. Nyang bonding cit kan? Hana peue-peue. Tapi nyang masalah pakai ubat. Nyang ubat jih nempel, nyan nyang masalah. Makanya meurunoe bak gurèe-gurèe, teuh-teuh nyang hanjeuet teubuet. Maka jih, nyang pungo-pungo dara barô, nyan nyang ka neusolek-solek dara barô, meunyoe meunentang deungon syariat, péng droeneuh haleue beureukat hana. Ureueng pungo dara barô péng haleue beureukat hana, karena ka abéh geukreh bulèe keuneng gob. Gleh ulée keunoe. Nyan óh uroe, ya Allah, uroe pesta, uroe nikah, ya Allah. Makanya nyoe keupiah tapeubeuet ureuëng pungui dara barô lé. Karena gobnyan nyang ulah-ulah, meu'ah bah ka dalam kawan nyoe na. Ha, meu'ah. Karena droen nyang ulah-ulah dara barô di bajée ka teuketat-ketat. Han taeu kai keue, óh taeu han ék tapajoh bu. Peue jeuet meunan? Lam kantô KUA sendiri, ceuneuk jak kantô KUA nyang dara barô. Nyoe geutak. Ilôn nyang han ék dong pike, peue jeuet inoe keutat keudeh u likot leubeh. Na ngon sidroe nyang mé-mé geuruboh nyan likot. Nyan na lôn di sampéng. Hai lôn jak baca doa. Lôn jak baca doa. Doa ka lôn hafai dayah 15 krek, droe keunan lé peuet krek tinggai. Han ku-eu kai keue, han ku-eu dua doa. Ha, tu peugah lé. Maka si adik-adik, jaga bacut pakaian watée uroe nikah, keupeue keutat-keutat meunan. Di KUA pih seungab geuduek, pakon geupeugah. Nyan watée uroe nikah, peureulée saksi nyang adil, di saksi mata keunan. Hai ki, ya. Peue jeuet ka meunan? Makanya nyoe payah peugah bak nyang pungo-pungo dara barô, nyoe ka jiubah. Ha? Pakaian hana lé, ka geucok lé Allah baroesa lam lumpur. Nyang ka jeuet Allah watée geubi beuncana baroesa nyang geuteugur teuh. Lagée ayah aneuk ka batat, geucok ceunuet geuceunuet. Kon beungéh geuh, geuceunuet nyan ka batat. Maka Allah geupeutreun banjir-banjir bandang, nyoe ie laôt ka lheueh geupeuteungoh, ie gunong ka lheueh geupeutreun, tinggai preh angén puténg beuliong. Nyoe ipo angén puténg beuliong, ngon rumoh keudeh u langét acok eunteuk. Ho taneuk lôb lah. Ho taneuk lôb lah. Ha, keu jih inoe bék ubah-ubah lé akai. Watée beuncana baroesa jeuet, watée tsunami, tsunami, tsunami. Nyoe ka ladôm adik-adik kadang watée taceurita tsunami hana geuteupeue, karena gobnyan barô ba lahé. Nyoe kamoe-kamoe nyoe lé. Watée tsunami jibeudôh ie nyang manyang, geulumbang manyang sampai lewat-lewat bak u, nyang geukeubah watée tsunami dua. Nyang peurtama geukeubah lé Allah masjid. Nyang keudua geukeubah kubu ulama. Ureuëng watée tsunami nyan plueng mandum ureuëng, ék lam masjid. Nyang lam masjid mandum seulamat. Nyang plueng-plueng di luwa mandum keunong ie. Seolah-olah Allah geukheun masa nyan, "Soe nyang sayang keu rumoh Lôn, soe nyang rindu keu rumoh Lôn, soe nyang meukeumat até keu rumoh Lôn, akan Lôn peuseulamat dunia dan akhirat." Seakan-akan meunan geupeuingat lé Allah. Nyang keudua, kubu ulama, kubu Syiah Kuala sampéng laôt di Banda Aceh. Cuma dihantam lé ie, patah batée nisan, tapi batée nisan hana jiôh ngon kuburan miseuk. Tapi kapal apong nyang meuton dari teungoh laôt keunoe watée geupeusinggah lé Allah. Kubu Malikus Saleh, Geudong Pasé, geukisah lé ureuëng watée ibeudôh ie tsunami, ék trok tang kubu nyan beukah. Ureuëng nyang tamong dalam kuburan nyan hana keunong ie. Seolah-olah Allah geukheun masa nyan, "Soe nyang sayang keu ulama Lôn, soe nyang ikot ulama Lôn, soe nyang rindu keu ulama Lôn, akan Lôn peuseulamat dunia dan akhirat." Uroe nyoe meulomba-lomba tanyoe teunak-teunak alim ulama, teunak-teunak gurée. Sabe-sabe teungku meupaké-paké. Peugah hana paih surah teungku nyan, hana paih surah teungku jih. Meunyoe bicara malém, malém that Iblih. 20 ribée thon seumeubeuet, 80 ribée thon ibadat. Hana bumoe nyang peunah dibloh lé Iblih mandum peunah sujud, dum nan malém Iblih. Tapi Iblih dudoe keunong ngon sombong. Geujak nyang malém-malém sombong, dong bukong. Nyang tapeusombong putra. Lahé teukeunong donya teulanjang bulat, sapeue tan taba, jabatan tan, pangkat han, harta tan, além tan, sapeue tan taba, carông-carông tan. Dudoe geupeusinggah lé Allah. Ulama-ulama geukarang kitab. Geutuléh bak ulée kitab, "Al-Fakir menuliskan sebuah kitab, mudah-mudahan menjadi manfaat bagi orang yang baru belajar." Kitab geukarang meureundah diri, kitab geukarang. Itanyoe kitab ulama tabaca bisa sombong. Nyan pih salah baréh, meutuléh daripada tabaca dara padé. Timalam beungoh ngon pok surah. Barô-barô jeuet taseumeubeuet gob-gob hana yum lé. Woe gampông kungkui mum hana paih lé watée. Barô bacut jeuet seumeubeuet. Meurumpok sabe-sabe teungku lam keudè kupi, hana meu. Tamong lam keudè kupi, meunan. Na jeulaih. Teungku Jawoe, sabab kan teungku Arab. Gob teungku Jawoe. Nyang Jawoe hina Arab, nyang Arab hina Jawoe. Pajan dewasa. Tanyoe geubi lé Allah iéleumé geupeusinggah bacut sapo. Hana le. Bacut sampoe keubeh. Meunyoe malém, malém Saidina Ali. Babul ilmi, pintoe iéleumé Saidina Ali. Gudang ilmu Nabi Muhammad. Tapi Saidina Ali hana lagée nyan. Tanyoe cit barô barosa. Kalon gob ngon iku mata, hana eu peue haba. Sabab lôn ka malém. Iblih 20 ribée thon seumeubeuet, kon beuet, seumeubeuet. Murib malaikat. Murib tanyoe deh ék beuet, tapeuke, i simak kitab, imo. Deh tapandang biet-biet, i babah dia. Teungeut duh. Murib tanyoe teungeut ureuëng duh. Murib Iblih malaikat. Tapi Iblih keunong ngon sombong. Ka jeuet sombong hati-hati, kan. Maka jih watée tsunami geukeubah lé Allah masjid, keudua kubu ulama. Watée banjir bandang, barosa buleuen 12, pun Allah keubah masjid. Cuma na padum boh masjid nyang gadôh, lagée contoh di Beutong, masjid hana lé, alian na padum-padum pat cuma rusak, tapi nyang tidong-tidong masjid di teungoh hantaman nyang bandang rayeuk, masjid mantong kokoh. Nyang keudua dayah geukeubah lom. Ka geupeudeuh lé Allah, "Hai hamba Lôn, hai hamba Lôn, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét." Ka geupeudeuh meuseujid meupampang di ubé na laén ancô, masjid teudong, geupeudeuh nyoe nyang gét, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét. Geupeudeuh dayah, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét. Lheueh bandang bak warong teuduek. Masjid kosong. Pernah saboh malam lôn jak dalam masa maté lampu, lôn jak ceuramah. Lôn tamong bak masjid lôn jak seumayang Maghrib. Adék-adék nyang gadih-gadih tamong lam masjid jak cah HP. Ureuëng malam Jumat baca Yasin, iji ki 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 ki. Teungoh beuncana lagée nyan sibok ngon HP lam masjid pula. Gunakan masjid untuk cah HP, kon gunakan masjid untuk beunah diri. Dumnoe beuncana geubi lé Allah, hana sadar. Putra talakée lom. Putra talakée lom likot nyan. Hana peulakée, hana peulakée, geujok, geujok. Geujeuet Allah Taala le teuntra, ié teuntra Allah, apui teuntra Allah, angén teuntra Allah. Peue lom? Tinggai preh-preh teuk, hana peulakée. Makanya, óh watée keujadian meunoe, keunong beuncana beulahan kamoe keudeh. Teungku na keunong, keunong cit. Beulahan kamoe keunong banjir, beulahan keunoe barat hana keunong. Nyan sama lagée ureuëng sakét mata, sakét siblah tinggai siblah. Siblah nyoe sakét, siblah nyoe ngon seutôt-seutôt dokto yue peuubat nyoe. Berarti beudôh tanyoe tamong lam gampông, seudeukah bacut keu syedara tanyoe nyang na di sideh, karena ureuëng Aceh nyoe mantong sifeuet unoe. Ureuëng Aceh nyoe mantong sifeuet unoe, turi unoe. Unong. Peue keuh unoe? Tawon, leubah. Bak unoe na limong macam bak unoe. Peurtama unoe, watée pajoh makanan piléh-piléh nyang unoe. Keudua unoe, watée toh madu. Teungoh lagée unoe. Watée tapajoh tapiléh-piléh, watée tatoh bu madu. Sang hai tem teungku madu. Maksud madu inan peugah haba beuseumanis madu maksud jih. Ha, leubeh ngon mak, ngon gurée, ngon teutangga, beugét beuseumanis madu. Nyang keulhée unoe, watée idong bak-bak kayée meumat-mat. Peue keuh meumet-met? Ha, nyan meumet-met nyan ituka-tuka dong. Nyang dong phon itreun, iék nyang keudua, ituka-tuka. Pakon ituka-tuka? Bék maté nyang dong phon. Nyan gét that keu peumimpin. Nyoe kana 5 thon treun, ék gob. Bék babah sot maté nyan teuh. Ha, treun, treun. Ha. Maka jih teumasuk peumimpin nyang meurumpok naungan uroe kiamat, peumimpin nyang meudapat tiga keadilan. Adil pada pemerintahan, adil pada ekonomi, adil pada hukum. Nyan peumimpin nyan dirindu lé aras uroe kiamat, di naungan. Teumasuk adil pada pemerintahan, watée gob ék hana benci, hana beungéh. Ék ju, ék ju, ék ju, pintu teubuka. Nyan nyang lagak peumimpin. Hana tapangkas gob. Nyoe tapangkas gob. Bék leupah gob, bancara beuleupah tanyoe lom. Nyan hana adil dalam pemerintahan kheun. Nyang keudua, adil pada hukum. Meunyoe ka keunong hukum, adak keuluwarga teutap. Qulil haq wa in kana murran. Peugah teubeutôi walaupun pahit. Nyang keutiga, adil pada ekonomi. Mana ekonomi geubagi sama rata. Ya, nyan peumimpin nyan nyang dirindukan uroe kiamat, meurumpok naungan di uroe kiamat. Maka jih unoe taidong mak-mat. Nyang duka-duka treung. Nyang unoe. Nyang keupeuet unoe, aci cupet saboh. Nyang cupet ka jeuet seutôt krueng. Ka jeuet seutôt krueng nyang cupet. Ha? Pakon? Karena unoe jih asai keunong ngon diseutôt. Nyoe keuh nyoe sifeuet ureuëng Aceh. Sakét ureuëng Aceh Timu, meurasa ureuëng Aceh Jaya, Pidie Jaya. Sakét ureuëng Aceh Timu, meurasa ureuëng Langsa, meurasa ureuëng Meulaboh. Sakét ureuëng Meulaboh, meurasa ureuëng Aceh Timu. Karena Islam nyoe al-Islamu jasadul wahid, Islam tuboh nyang saboh. Sakét gob, sakét tanyoe. Seunang gob, seunang tanyoe. Nyan nyang lagak Islam. Nyoe gob bloe kompor, tanyoe keupanasan. Gob bloe kulkas, tanyoe keudinginan. Gob bloe moto, tanyoe kolesterol. Peue jeuet meunan udeb? Beuseunang di ateueh seunang ureuëng laén. Beususah di ateueh susah ureuëng laén. Makanya geubi beuncana untuk kalon nyang barokon hana tatupat, tanyoe pat ureuëng takée ngon. Jinoe ka meulangkah, ka meurumpok beutatap mata. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Nyoe kamoe dari Pidie Jaya, kamoe dari Pidie, kamoe dari Meulaboh, kamoe dari Banda Aceh. Meutuléh inan bantuan untuk syedara kamoe." Gobnyan deungon wajah geuraut, wajah gobnyan menyedihkan. Geubeudôh dari lumpur, geutadah jaroe, tajok bu saboh bungkôh rasa seunang. Nyan keuh nyan Islam nyang saboh. Tamé seulimot tajok. Makanya dubnan ureuëng teungoh meunimpa musibah, mantong cit cari-cari keuseumpatan. Ilôn peureunah kulakée bloe campli 120 ribée sikilo. Hana jadeh keu-ueng lé ilôn. Boh manok 90 ribée saboh bapeuen. Dubnan ureuëng ka musibah, meunimpa lom musibah di ateueh ureuëng nyan. Nyang barokon hana ceumeucue, lé musibah ka ceumeucue. Ijok breueh kadang inan meusiton, itamong keu masyarakat 200 kilo, 800, jangan tanya-tanya. Peue jeuet meunan akai? Bék som-som mata gob, jok ju keudeh bah binan di keudeh raseuki di ateueh raseuki, bék cok keuseumpatan ateueh musibah gob. Na sidroe ureuëng inong mak, sidroe ureuëng inong tuha, tuha. Sakét kanker darah. Secara medis kanker darah hana lé ubat. Secara medis hana ubat lé. Nyan gobnyan cuma titik terakhir meuninggai teuh. Karena sidroe ureuëng inong tuha geualami peunyakét kanker darah, geukheun bak aneuëk agam, "Hai nyak, ka tulông mita peumbantu keu lôn sidroe, soe rawat lôn nyang inong gét mak." Imita. Meurumpok sidroe ureuëng inong ngeurawat mak nyan, mak tuha nyan. Jadi di ureuëng inong nyang rawat nyan geucok mak tuha nyan beutamé bak mon seumanoe, jak bak dapur, itagun makanan, ibi keu gobnyan, lheueh seumanoe peuéh lam ranjang, irawat óh göt. Sai lheueh peuéh gobnyan, sabe na ureuëng klik lam kama manoe. Sabe na ureuëng, asai ka lheueh peuéh, na lé ureuëng klik. Asai ka lheueh peuéh, na lé ureuëng klik. Saboh uroe mak tuha nyan peunasaran geuh. Geuhôi peumbantu nyan, "Hai nyak, peue mak? Pakon neuk sabe-sabe na ureuëng klik lam kupalang mon neuk? Pakon? Soe klik neuk?" Watée geutanyong bak aneuëk nyang khadam nyan, iseuôt nyang inong nyan, "Lôn klik, lôn klik, mak, lôn klik." "Pakon neuk taklik?" "Seubeunarnya, mak, lôn jak keunoe, lôn jak mita keureuja. Lôn dari gampông, lôn keubah suami lôn dalam keuterbatasan. Lôn bah lheueh lôn meulahirkan, na aneuëk lôn keubah ban lahé di rumoh. Lôn keubah sajan ayah jih lôn jak mita nafakah kareuna lôn hana beulanja. Lôn keubah suami lôn, lôn keubah aneuëk lôn ban lahé. Seumeuntara susu nyang na bak lôn, kareuna sakét payudara lôn, payah lôn tamong dalam kupalang mon, payah lôn peuteubiet ASI nyang na bak tuboh lôn, na ék lôn theun. Watée lôn peuteubiet ASI teurasa sakét, maka jiteubiet su lôn klik mak, lôn klik mak." Geudeungoe lé mak nyan bahwa ikeubah aneuëk ban lahé, dikeubah lakoe keuterbatasan, jih sakét tuboh kareuna ASI hana nyang somong, geubeudôh mak nyan geucok péng, "Neuk, nyoe pat péng, jak woe. Jak woe." Geujok gaji kadar keureuja meuthon. "Nyoe pat péng, jak woe. Jak woe jak peususu aneuëk, jak woe jak jaga lakoe neuk. Jak woe, jak woe." Teuma mak neuk meunyoe na umu, sinyak gisa lom, meunyoe hana umu, aneuëk bék gisa lé. Meunyoe deungon bahasa tanyoe, geumita ureuëng-ureuëng nyang intat, ya intat nyan. Lheueh jiintat gobnyan keudeh, pembantu nyan, mak nyan kan ka tinggai sidroe hana lé khadam. Icok lé aneuëk agam mimé rumoh sakét. Trok rumoh sakét, jilhoh lé dokto, peunyakét kanker darah hilang, hana lé. Dokto peunasaran, "Mi, peue ubat Umi jieb nyoe peunyakét bak tuboh Umi hana lé nyoe?" Hana keu nyan. Na, ha mungken nyoe, sabab lôn nyang cek, kan lôn nyang kontrol peunyakét Umi tieb-tieb uroe. Lôn teupeue peunyakét, peue ubat Umi jieb? Peugah bak lôn, nyak lôn peugah keu ureuëng laén teuk. Geuseuôt Umi nyan dalam keuseudihan, "Lôn jieb ubat Rasulullah. Lôn jieb ubat Rasulullah." Kiban ubat Rasulullah? Geupeugah lé Rasulullah, "Siapa yang menghilangkan kesusahan orang lain, maka Allah menghilangkan kesakitan pada dirinya. Siapa yang menghilangkan kesusahan orang lain, maka Allah akan menghilangkan kesakitan dan kesusahan pada dirinya." Nyoe keuh nyoe ubat Rasulullah nyang lôn jieb. Tahe dokto. Rupanya, sayang keu ureuëng laén, seudeukah keu ureuëng laén dapat menghilangkan kesusahan. Peue nyang na teuseumpit bak diri tanyoe hilang. Makanya watée gob musibah beuncana, kon tapinah keususahan ureuëng laén, malah tatimpa di ateueh timpa. Maka nyoe kheueh nyang tarasa. Takheun teuk talaba bak gaji, bak tameukat nyan laba banyak, teuma laba nyan ék rasa seunang tapajoh di ateueh susah ureuëng laén. Tanyoe uroe nyoe tabeudôh éh mantong na kama. Tanyoe beungoh nyoe tabeudôh éh tajak bak dapu mantong na kompor. Tapi aneuëk manyak nyan watée beudôh éh dalam kem. Jibleuet deuh teumata, tanyoe teuh tableuet deuh palpon, PVC. Iji watée bleuet deuh nyan. Keureutah nyang warna oren. Pakon iboh warna oren, meunyak deuh kalon dari ateueh nyak meuho bantuan. Watée itiek bantuan keu ateueh oren, nyang hana keunong oren cok bantuan. Kaji nyoe keuseumpatan nyoe, bék cok keuseumpatan di dalam keusempitan. Cerita si Jurid. Si Juraid dalam kitab. Jih na mak. Geujak mak gak saweue, Jurid, tinggai seumayang, han jiseuôt. Geubeudôh mak geuwoe, geujak lom, jih na gubuk saboh. Jurid, hana seuôt, tinggai seumayang. Geubeudôh mak geuwoe, geujak keu lhée, Jurid, mak neuk i luwa, hana seuôt, tinggai seumayang, geuwoe. Dudoe geukheun lé mak, "Ya Allah, ya Tuhanku, pakon meunoe aneuk lôn saboh, lôn hôi-hôi hana seuôt lôn. Weueh até lôn, ya Allah, sikureueng buleuen lôn kandong, lôn peulahé dih, lôn jaga, lôn rawat, teuka rayeuk lôn hôi hana seuôt, ya Allah. Neuseumalée keudeh aneuk lôn, ya Allah." Nyan doa mak. Nyang keujeuet, nyoe doa mak nyan, nyan bahasa mak racun bagi aneuk. Bék neukheun keu aneuk barangkaho neuk trok. Neuseumalée keudeh aneuk lôn, ya Allah. Rupanya bahasa mak nyan, doa mak nyan trok. Dudoe si Jurid teungoh malam, meutrok teuk ureuëng jak tok-tok bintéh jih, geurupoh jih. Jurid. Hai buka, hai meuratéb keudroe. Peue taat ureuëng. Bom sabah bak jaroe, ibeuet keudroe seumayang hana pre-pre. Trok ureuëng Jurid. Hai buka. Kugoi. Tapi beudôh sinong nyan jitrom pintoe sigoe si Jurid, Jurid bangai. Tok-tok hai beureumeun. Ibeudôh sinong nyan iwoe ju. Karab beungoh meurumpok ngon ureuëng peurabi kaméng. Itanyong lé ureuëng peurabi kaméng, "Ho nyan?" "Uho, muawak nampak éh." Lakée éh bak Jurid, hai bi Jurid bangai. Iteumé lé awak peurabi kaméng, geucok ju jih. Kaméng imeurot, jih pih meurot lé geuh. Lheueh nyan keuka meungandong nyan. Ibeudôh syedara nyan jak peumimpin. Jak kheun peumimpin, "Wahai peumimpin, nyoe lam kandongan lôn aneuk Jurid." Ha, dudoe ka lahé, imé bak peumimpin, lam limueng nyan, lam lingkue. "Wahai peumimpin, nyoe lam lingkue aneuk Jurid." Geudeungoe lé peumimpin, geupeugah pengumuman, ibeudôh aneuk muda meujak teuk, trok bak Jurid hana itanyong teupeu. Jitrom pintoe Jurid, beukah pintoe, itarek Jurid, isintak, itiek u luwa, jipoh teuk. Oh ma, muka Jurid hanjeuet ngui. Keumong habéh lé ipoh, hana teumé peugah haba. Tapi keu Jurid pakon, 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 kacok aneuk keuh. Jipoh, oh ma, ipoh. Dudoe ikheun lé Jurid. Neupi idin siat, lôn jak seumayang. Bék ilée neupoh. Kana ilakée seumayang ibi. Ibi. Lheueh seumayang sunat dua rakaat, dudoe beudôh, nyang toh aneuk lôn neupeugah aneuk lôn. Nyang toh aneuk lôn. Keu lé ureueng gampông, bah, cok aneuk kah. Aneuk ban lahé. Icok sijurit tulunjuk, ipeuduek bak pusat si aneuk manyak ban lahé nyan. Ipeuduek jaroe tulunjuk bak pusat, ikheun, "Hai nyak, ka ci peugah toh yah." Aneuk manyak nyan deungon idin Allah, ci peugah haba. Karena na lhèe droe, "Lam takallama fil mahdi illa bisalasatin." Hana aneuk miet nyang peugah haba layong kecuali lhèe droe. Pertama Nabi Isa, kedua aneuk nyang ditudoh i Juret, nyang keulhèe aneuk Teungku Lemak. Nyang lôn cok cerita Juret, cerita laén nyang lôn sambung. Ka keuh deungon idin Allah peugah haba jih. Ban lahé. Biasa aneuk miet jeuet peugah haba thon-thon. Paleng ubit 2 thon, kan? Nyang nyoe, nyoe ban lahé peugah haba. Hai nyak, ka ci peugah toh yah. Aneuk manyak nyan seuôt. Ayah lôn nyang peurabé-peurabé kaméng keu Juret. Ayah lôn nyang peurabé-peurabé kaméng keu ni Juret. Ayah lôn nyang peurabé-peurabé kaméng keu ni Juret. Ureueng ka lipoh. Teudong mandum ureueng. Keu lé ngon ka lheueh peugah, ka lheueh peugah. Bèk kapoh juga bèk ka. Ka tabak pengumuman bunoe geupeugah aneuk Juret. Kan ka tanyong ilèe, ka eu muka gob jeuet ngui lom. Kon kiban mampu kiban kah soe phon. Kon ilôn pih kah kayue soe bunoe. Dudoe beudôh ramé-ramé jak bak Juret. Juret, kapeumeu'ah keusalahan kamoe, Juret. Kamoe ka salah poh, Juret. Memang nyang keunyoe buet kamoe poh ilèe barô lakèe meu'ah. Iseuôt Juret. Aneuk peue-peue. Ka lôn peumeu'ah, memang cit ka lagèe nyoe awak droeneuh. Muka na jeuet ngui lom. Sang nyoe na kupiah halot, halot lé kupiah. Keumong ulèe. Nyan gubok jih ka itot. Gubok teumpat ibadat jih ka itot. Hana lé ka itot. Ka jeuet kabèe mandum. Ikheun lé ureueng tot nyan. Juret, nyoe gubok kah nyang ka lheueh kamoe tot. Nyoe kamoe tuka leubeh daripada nyang kana. Bisa saja kamoe ukirkan nyoe tamèh-tamèh kamoe ukir, kamoe peugöt beuleubeh pada nyang kamoe tot. Itawarkan lé ureueng tot, lé ureueng gampông. Iseuôt Juret dalam muka keumong. Gubok lôn lagèe neutot meunan neupeugöt. Meunyoe neutot trieng deungon toe trieng. Meunyoe neutot teuka seukée, teuka seukée deungon toe. Bèk leubeh bak nyang kana. Bèk leubeh bak nyang kana. Nyang muka ai hana kupiah. Gubok ka jeuet kabèe. Ilakèe gantoe leubeh bak kana hai bi. Lagèe neutot trieng-trieng neutuka. Bèk leubeh. Nyan neueu akai Juret. Itanyoe nyang keunong banjir Aceh Timu, nyang peugöt rumoh bantuan ka keunoe. Meu'ah, meu'ah, kon keunoe contoh. Mak nyang ulôn peugah keu nyan, bèk gob keunong musibah, tanyoe nyang sibuk-sibuk proposal. Ini, Pak, ini nikira, Pak, roboh, Pak. Ha, padahai nyang roboh keurupoh iték. Keupeue tapeugah rumoh? Nyang keujeuet nyang keunong-keunong musibah, meunyoe ilakèe lé ureueng droeneuh, meunyoe na reuloh rumoh, neujok KTP, neujok KK. Meunyoe na reuloh, jok, meunyoe hana, bèk jok. Nyoe kon jok ju, keu lom pajan cit lom. Han kon-kon buet. I Juret ka jeuet kabèe itot, iju peugöt lagèe itot. Itanyoe meureuloh tan. Nyang watèe geumpa crah sagai bèk, "Oh, ini, Pak. Ini, Pak, roboh, Pak." Ha. Ha, nyan yak mè lom, poto lom. Ha, dong cit binéh crah nyan. Ha, hanjeuet meunan. Beuturot akai Juret. Ha, meunyoe hana reuloh, bèk peugah reuloh. Meunyoe ipeugah teudampak, peugah dampak. Meunyoe ipeugah droen na musibah blang, hana lôn. Man padé, hanjeuet koh. Peue nyang jeuet koh keunoe lumpur. Teuma peue hana peugah musibah, musibah blang, meutanyong bunoe blang, hana musibah, padé musibah. Makanya meunyoe lagèe tanyong meunan peugah, bèk peuleubeh-peuleubeh. Bèk cok keuseumpatan dalam keusempitan. Makanya keunyoe ureueng Aceh mantong na sifeuet unoe, sakét Aceh laén, tanyoe juga sakét. Na meurasa seunang neuh, na meurasa susah neuh. Teumusibah ureueng nyoe. Susah lôn nunggu. Aku peugah nunggu. Mau teuk ureueng seudeukah ka tuléh untuk banjir atau neujok. Anak engku. Nyang kan persis lagèe sidroe ureueng inong geumè lakoe bak peukan. Geukheun lakoe, nyoe kadang inoe lé siat, kuat meurumpok ngon lé siat kuat cok péng. Göt, geudong meunan Honda. Teungoh geudong-dong meutrok trok ureueng buta. Geutok-tok lé ureueng buta. Meukhok lé Honda gob ideuek lé po Honda, meukhok lé ngon tungkat moto gob ideuek lé po moto. Ureueng inong nyan ka geumoe. Ka geuklik. Ka musok-musok geuh. Ikheun lakoe, peue klik, teulak lôn woe. Peue jeuet? Sapa? Aneuk. Bunoe, teungoh lôn dong, lewat ureueng buta, geukok-kok, geuseutôt-seutôt jalan, meukhok Honda gob, ideuek gob brat bunoe lakée poh geuh. Nyang meukhok moto lakée poh geuh. Peue tanyong, lôn ka lôn gobnyan bunoe. Ikheun lakoe, seudeukah na kajok? Hana. Sayang-sayang seudeukah hana teubiet. Kiban cara. Meunyoe sayang keu ureueng meunimpa musibah, watée ureueng mita seudeukah banjir neujok. Jok. Hai Teungku, nyan lheueh tajok, ada cit uak keu jih. Nyawa goe salah. Aleuh hana jok, keu gob lom. Bah binai keudeh, kai pajoh iteueng keudroe singoh. Tanyoe urusan jok, hana trok piôh jih. Bah binai keudeh, pajoh ju. Ha, eu singoh, gob meulangue lam lumpur, jih singoh meulangue lam darah singoh. Pajoh ju ata gob. Geujak bèk pajoh-pajoh ata gob. Nyang kuala pajoh-pajoh ata gob, ijok seulimut 10 ôn. Bagi siôn sikureueng cok keudroe. Mubuet ju inan. Makanya, nyoe keuh nyoe. Oh watée taseumbayang, taseutôt ilée garisan-garisan syarat sah. Syarat sah seumbayang pertama suci badan, kedua suci, watée cok pakaian lamari nak seumbayang, piléh saboh-saboh. Tunyok lamari, haram, haram, haram. Ban saboh mari péng hareuem ubloe. Na saboh miyueb halal, ban tatarek bajée keumpanyong. Ka ngon bajée nyan jak seumayang. Dong saf keu Allahu Akbar. Awak likot coblos aku. Peue coblos aku lom. Mai keu lé ngon, "Oi, bajée-bajée sak kau seumayang halal. Man bajée laén lagak-lagak that kau haram, haram, haram." Karena taseumayang bajée hareuem han geutueng, sah teutap sah. Innallaha thayyib la yaqbalu illa thayyiban. Allah suci, han geutueng ka suci-suci han geutueng. Maka pakai nyang suci, nyang suci. Ah, péng bloe. Ah, alian suci teumpat. Seumayang, meunyoe roh meupeugöt rumoh ngon péng hareuem, nyan payah peugöt jambo luwa saboh. Ubé paih musala. Ya Allah. Lheueh saleuem lewat ureueng. Luwa koi pawa, halal. Ma rumoh beuria koi, haram, haram, haram. Makanya, nyang seumayang-seumayang rumoh hareuem, nyan seumayang sah, tapi hana geutueng. Karena beda syarat sah ngon syarat geutueng. Makanya hati-hati. Makanya leubeh göt cit bu gob jok. Silop gob jok, bajée gob jok, rumoh pih gob jok, aman. Mau bantuan. Dah uroe kiamat dah peuriksa pane trép, pane rumoh bantuan lewat. Tapi meunyoe rumoh tapeugöt péng droe, dah habéh soal. Pane péng ka bloe anoe, pane péng ka bloe seumén, pane péng ka bloe beusoe, pane péng ka bloe plafon, pane péng jaweueb mandum. Gleh cit. Geujeuet leubeh göt rumoh gét na ju. Hana meuci lagak-lagak that tapeugöt péng hareuem, lagak-lagak na ju meunan ju aman keudroe. Tabloe amba-amba lé nan, ha, aman taéh. Pulo rumoh-rumoh ruhueng, hana payah bloe kipah angén-angén tamong rot untik. Moh raya-raya, lagak-lagak rumoh. Peugöt rumoh peuet-peuet tingkat. Sabab yo keu banjir. Nyoe jinoe hana peugöt lé rumoh-rumoh miyueb, kareuna yo keu banjir, peugöt manyang. Geupeutreun angén, nyang manyang nyan lé seupôt. Ici kan meunan, meugöt-göt ngon po angén, meugöt-göt ngon po ie, meugöt-göt ngon po apui. Soe po? Peugah bak Allah, "Idfa' anna warfa' annal ghala wal bala." Meunyoe dfa', bala nyang gohlom neubi bèk neubi lé. Meunyoe rufa', ata nyang ka na neupinah, ya Allah. Maka jih ladôm gurèe teugeumeudoa bala dua goe, "Allahumma dfa' anna warfa' anna." Nyoe kheun dua goe, sigoe meunoe, sigoe meunoe. Bèk meunoe-meunoe droeneuh. Meunyoe meunoe ju sabe-sabe boleh juga. Tapi meunyoe dfa', ata nyang gohlom neubi bèk neubi lé. Meunyoe rufa', ata nyang ka na neupinah. Mandum na po nyan. Po, ya Allah, peugah bak Allah, "Ya Allah, bèk neubi lé, ya Allah." Nyang keujeuet inoe manoe-manoe bak HP, manoe lam lumpur nyang ka geujok kan? Ha, kon jih manoe mantong gok-gok abéh manoe. Ha, malam pudeb HP, culok-culok ulèe lalu hop, nyan ka geujulok kan? Nyang ka jeuet piôh keudeh, bak TikTok nyan ka jeuet piôh, nyang hana-hana pakai bajée ka jeuet piôh. Sayang syedara-syedara tanyoe, nyang kurek-kurek buet sidroe tengok mandum. Nah, meunan maka mohon kepada ureuëng nyang kurek-kurek buet ka jeuet piôh. Sabab watée geupeungok mandum teuh. Nyan, syarat sah seumayang suci badan, suci pakaian, suci teumpat, menghadap ki. Man teungku kiblat ka singét-singét dak inoe, ho nyang singét keunan ju, bék gadong paké. Nyoe kadang dilée meunoe, jinoe meunoe, peue awai-awai hana sah. Ha, igok kayue teuh nyang teupeurak-teupeurak nyan. Ho-ho nyang singét keunan laju. Kana ureuëng tieb-tieb geupeusingét ka lheueh gak kalon ureuëng nyang carông dhoh nyan. Ijih maséng-maséng na keumahiran droe jih. Geuyue jok cangkôi bawa jak u blang, geuyue jok parang bawa jak u glé, geuyue jok bot bawa meulaôt, geuyue jok nyaréng bawa mupasi, geuyue jok laptop bawa keureuja kantô, geuyue jok polpen bak ibu guru, geuyue jok gapu bak aneuk miet. Geuyue jok Quran dan hadis bak ulama. Tajok laptop bawa jak u blang 2 uroe beureutoh tombol. Geuteugon lagée geutak ateueng. Ipo tombol. Hana mahir. Na ureuëng nyang ahli teuntang kiblat, na ureuëng nyang ahli teuntang hilal. Ahli hilal imé tropong hilôh. Nyang lhôh nyan pih syarat jih mata beuseuhat, hanjeuet lhôh nék-nék. Meunyoe nék lhôh geupiké ka teubiet buleuen, rupanya bulée mata meukuén. Man hi buleuen. Hanjeuet barangkaho, na ahli maséng-maséng. Lagée teungku carông seumanoe manyét, peugafan manyét, seumayang manyét, mé manyét ujrat, nyang paham teuntang bumi, ahli bumi. Tanyong bak ahli bumi, padum thon jeuet tanom manyét laén? Ipeugah 60 thon, siteungoh abad minimal. Paham ahli bumi. Tanyoe hana ahli, maséng-maséng na keuahlian droe. Na doktor, maka jih bék bantah-bantah doktor. Geutuléh lam kitab Alim Muta'alim, acuh tak acuh dengan doktormu, kau rasakan sakitmu. Acuh tak acuh dengan gurumu, kau rasakan bodohmu. Bék bantah-bantah doktor. Kiban peugah doktor, lagée covid, hai bi mat, bék mat. Mak kai hana seumayang, hana peue-peue. Teugeudi peungeuet jih. Ureuëng maté hana desya, nyang tinggai ureuëng tinggai. Nyang desya ureuëng tinggai. Meuseumanyét hana seumanoe culok lam kulkas, hana desya, jih duek ureuëng. Nyang desya tanyoe. Tapi ureuëng asai lheueh meuninggai teutap meurusan ngon kuburan, walaupun manyét takeubah. Nyang hana Fir'aun hana keunong poh sabab sampoe nuhak mantong manyét jih. Teutap keunong poh. Nyan meunan, nyoe syarat seumayang. Ka lheueh mandum ka paih syarat, tamong. Tanyoe geuhôi lé Allah siuroe simalam padum geuhôi? Limong, cibileueng. Suboh. Hayya 'alas shalah, sa. Hayya 'alas shalah, dua. Hayya 'alal falah, lhée. Hayya 'alal falah, peuet. Suboh peuet, leuhô peuet, asa peuet, meugreb peuet, isya peuet. 5 kali 4, 20 goe. 20 goe geuhôi meumeugerak han langkah. Meumubeut han punggong. Pat sekdes teugoe hôi. Peungumuman BLT ka trok. Miet gohlom maté peunoh kantô geuchik. Watée geuazan, meusoja. Diazan pih nek-nek. Iga nyang pih hana geuazan pih hana awak laén. Gohlom geuculok cok keurak kontak sigoe nyan. Makanya teungku-teungku, mak kana aneuk sidroe dua i rumoh kan, jok bak beuet keudeh. Handeuk bék yo, handeuk. Raseuki ka geutanggong lé Allah. Raseuki tanyoe lagée bayang. Singoh uroe ci jak lam uroe. Kana bayang sampéng kan? Ah, ci cok bayang. Neupoh bayang. Na gadoh? Bayang gob. Maksud bayang lôn, neujak droe nak bloe-bloe bayang lôn. Na gadoh? Han. Neucungke-cungke bayang lôn. Na gadoh? Han. Oh, teuh kujak lôn, na ijak bayang lôn sinan droe. Hôi jak. Ho nyang tajak tanyoe keuneuk jak bayang. Raseuki nyang keu lagée nyan. Meunyoe ka jatah lôn, ho lam kujak keuneuk jak. Meunyoe memang jatah droeneuh, ata bak lôn jak bak droeneuh. Memang jatah droeneuh. Geukheun lé ureuëng jameun, meunyoe hana raseuki bak bibi, rot luwa teungoh tapajoh bada, rot bak tanoh icoh manok ipuplueng. Kheun manok memang raseuki lôn. Makanya keu raseuki bak mubacut bak ragu. Raseuki na mamluk, raseuki na mau'ud, raseuki na madmun, raseuki na maksum. Nyang mamluk, nyang mau'ud, nyang madmun, dan nyang maksum. Raseuki geubagi peuet, bék ragu-ragu. Jak jok bak beuet, jak jok bak beuet. Nyoe meunyoe mak na aneuk agam sidroe dua neujok bak beuet, seunang droeneuh. Neu teuh buleuen Ramadhan teuh ka geuwoe teungku-teungku, ka geucok ulée miet. Subhanal Malikil Ma'bud. Nyang teupo até nyang teunang. Nyang dong imum, Allahu Akbar. Nyang ureueng inong ka geuteukeubit tabeng ka talok soe imum. Ikheun lé teutangga nyang ka aneuk sipulan, aneuk jih, teunang teukeudeh aneuk jih. Iwoe dayah idong imum baca Ma'bud. Aneuk gob jak beuet pinah-pinah dayah keudroe, teunang teukeudeh. Tengok pinah-pinah cit. Nyang kudeungoe lé nèk pinah Nusa Kambangan lom. Peue jeuet keunan. Makanya meunyoe na aneuk, jok bak beuet. Meunyoe tapula tanaman laôt, meunyoe hana lagot, hana tatuho ba. Meunyoe tapula tanaman darat, adak hana tameukat, jeuet taseuba. Tanaman laôt, meu'ah, meu'ah, jak sikula tanaman laôt. Ka panyang tajak sikula, meurumpok jabatan, pangkat deurajat, maté tinggai keunangan. Tapi tanaman darat tajak beuet, adak hana jeuet taseumeubeuet, meuninggai manfaat. Cang jeuet seumeubeuet. Taduek lam dayah ka padum thon, na leueng ka abéh maté ngon tanyoe, bloh-bloh ngon tanyoe. Malém tan. Tapi dayah rot teuh. Seunang teuh keudeh dayah. Ék seumayang hana tinggai. Dikheun lé ngon, padum thon ka dayah kah? 16. Peue jeuet keuh? Peue jeuet. Nyang hana jeuet ikah jeuet ilôn. Nyoe. Na jak ureueng ék beuet tanyong bak ngon, peue kitab. Awamé, kiban lapék. Lapék di bak gob. Ipeugah lé ngon kuneng. Nyang kuneng-kuneng ipeuék mandum. Peue lom damon, kiban lapék mirah. Nyang mirah-mirah ipeuék mandum. Igoe ipeuék kitab peuet boh, iji 16 boh ipeuék nyang mirah-mirah. Tapi manfaat. Manfaat. Trép-trép jeuet keudroe. Trép-trép maté keudroe teuh. Nyang beuet bèk piôh. Maka jih mak meunyoe na aneuk, ya jok bak beuet. Neueun teuk buleuen Ramadhan. Ka geuwoe teungku nyoe dum. Maka jih teungku-teungku, watèe neuwoe gampông, bunoe teungku. Nyoe tanyoe jak bak keudè, peuduek kupiah di meja, HP singét. Nyoe kupiah di meja. HP singét. Sigoe-goe teubiet lé bahasa Inggris. Nyan cukôp sakét teungku nyan. Nyoe lôn peugah lagèe nyoe karena bèk-bèk roh teujadi lagèe nyan. Sayang, sayang. Nyang keujeuet jak jok beuet aneuk mak, nyak na soe dong imum. Bèk puka-puka dan buet. Nyoe ureueng azan bèk teupeue macam. Hayya 'alas shalah. Lheueh geuazan pitan ureueng, geucok ulèe miet geupeuncéng seulaweuet. Ya Rasulullah, ya Habibullah. Hana jeuet trok. Sayang. Geujeuet nyang muda-muda azan. Nyang muda-muda dong imum. Nyang muda-muda baca Subhanal Malikil Ma'bud. Seunang göt keudeh gampông. Seumayang jamaah bèk tinggai, nyang hana udhur. Tapi na udhur jamaah, adak hana geujak hana peue. Ka lheueh geutueng seumayang, geujak dak likot meulasah. Na ureueng lam mon, "Cok lôn. Cok lôn." Gak jingeuk. Jak jamaah ilèe, kuwai deh kucok tu. Dua ka hana lé. Cek dua ka hana lé ka timu pruet. Berarti na nyang udhur-udhur jamaah teuk tanyong bak gurèe-gurèe watèe beuet. Bèk lé na nak beuet-beuet mak gampông. Nah, alhamdulillah, jak beuet. Wajéb jak ka wajéb jeuet, duek aju teubalèe. Ha, mè mata-mata éh aju. Sami'na wa ata'na. Neutèe-tèe ka seulaweuet, salallah. Kheun bak ngon kawoe nyoe ka jak cawoe, ka jeuet nyan. Nyang geukira ureueng lam donya dua droe kai, aliman wa muta'alliman. Ureueng seumeubeuet, ureueng jak beuet, nyang laén hamajun hamajin. Lala bak bueng keubeue hana kira ureueng. Lam kitab tasawuf geupeugah, ureueng hana beuet sah takheun manyèt meujak-meujak, pi bèk neukheun han teumé woe. Cit manyèt ka ureueng nyan, manyèt. Sah takheun tapi bèk neukheun. Makanya nak beuet, beuet, jak ayo. Teungku kitab bah, mah hana tu'oh baca, jok keu ngon. Teuék teumeulasah jok, pat kitab. Mai droen, hana tu'oh baca lôn. Mè. Teungku ngon pih na mè kitab, mè ju, puka. Teuma sigohlom puka, teungku ho teubai geupuka. Bèk teuk teungku teubai uneun, tanyoe teubai wie. Nyan hi that aneuk muphom ah. Ha. Alèh nyan puka, ho nyang teubai teungku keunan teubai tanyoe, ngok-ngok mantong. Jadi teungku ka muphom, muphom. Ha, kalon-kalon tok. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Uroe kiamat babah teugunci, nyang meututoe jaroe gaki. Ho kamé jaroe lôn bi, lôn mé-mé kitab. Ho kamé mata lôn bi, lôn kalon kitab. Kalon-kalon tok hana baca. Teumasok pahala kalon Quran, walaupun hana beuet pahala kalon dum. Eu tok. Lop lé. Eu lé lôn, lop lé lôn. Keulakok lop-lop beuet tan. Keu peurumoh lôn dah na kubeuet, na meukulak dah meulop tan. Dum pahala nyan. Hana pahala baca, na pahala kalon. Maka lôn atoe bunoe. Ibadat mata kalon Quran, kalon wajah ureueng. Cit nyang keujeuet nyang na mak nyang kalon-kalon. Tapi bèk jak duek ikeue mak, jak beli mak. Kalon mak peue kalon-kalon? Ibadat mata. Maksud kalon beuseuring kunjong, jak kunjong mak. Tapi nyang jak-jak beuet, jak beuet ilèe. Bèk ban tapeugah nyoe that woe. Abu, peue nyak? Ya, eu mak. Keu lé abu, kacok mak-mak kamé udah. Iji tajak beuet tanyoe lagèe Imam Syafi'i jak beuet. Imam Syafi'i jak beuet, jak jok lé mak, "Neuk Muhammad Idris Syafi'i beuet neuk." Beuet. Göt mak. Tanyoe meurumpok uroe kiamat. Ah, ambai jak jok beuet. Lheueh geujok bak dayah uroe kiamat meurumpok. Ini kon, duek je boh. Enteuk tem rot boh rieng kuat cok. Meuko jih taak woe. Kawén macik woe. Sunat aneuk tetangga woe. Panen boh drien woe, keumukoh woe. Laula lim-lim lakasura alim, dan meukon kana-kana that jai ureueng malem. Gaji bèk woe-woe, duek ju lam dayah. Nah, tanyoe mak-mak jak beuet, jak beuet. Nyang phon teuk rukon-rukon seumayang 13, rukon uduk nam. Bateue uduk padub? Hom. Bateue seumayang? 11. Ha, ka seumayang dong. Teukeubi. Allahu Akbar. Nyang tapeutamong lhèe boh, ya. Kasat, ta'arat, putak woe. Gabuk. Ha, na gabuk neuwoe, mak hana kan? Duek meunan kan? Droen duek lôn dong. Oh, na kursi. Ada je duek kursi nikah janda. Bukan. Mak. Bukan, oh, kalau pertanyaan. Takbir nyang peutamong lhèe boh kasat, ta'arat, ha? Allahu Akbar. Ha. Ladôm panyang bar trek tamong. Akbar. Hanjeuet, ha. Bèk panyang bar, panyang Allah jeuet, bèk panyang bar. Allahu Akbar. Hu, kon u. Hu Akbar. Tapi beumangén bacut, bèk brat that, pi bèk ipoi babah teugok. Allahu Akbar. Lan, nyan iteumé peunyakét wih-wih yo tu. Nyan yo dah. Nyan meunyoe iteumé peunyakét nyan nyang dong imum nyang ka meusibah. Sah berdepan dan berapat, makmum dum likot. Gobnyan na keunong peunyakét nyan. Allahu Akbar. Makmum. Allah. Makmum baca doa iftitah, nyan ka ragu. Na itamong niet peue hana? Nyoe hana itamong ka hana sah seumayang. Hana sah seumayang ka tatanggong dagom tanggong hana sah. Iji pih teupeu hana itamong. Alah, kiban cara. Alah, daripada taulang lom ikut. Allahu Akbar. Makmum. Allah. Makmum pikir rukuk. Iga je. Bismillah. Peue nyang meunoe seumayang? Na nyang bangai lam kawan. Hoi, hoi, mumbi meunoe. Ikeulingan, bèk beuhaba deungon seumayang. Ka bateue jih lom. Itu saboh teuk untông hana beuhaba lom jih lom. Habéh meutibah gob. Nyang itu mé peunyakét nyang kabeh dia. Ladôm bak uduk gob treb. Nyang bulèe keuneng ka peunoh lam kulah. Nyan nan dupat keunong peunyakét. Peurtama, meuludah lam WC. Nyang keunong. Bèk meuludah-ludah lam WC. Asai ka tamong WC, papup, papup bèk. Nyang keudua, bèk peugah haba lam WC. Nyoe peutamong HP-HP, telepon. Ikheun meugeuma that su bang gob lam hotel bintang 5. Peugah haba lam WC. Hanjeuet keunong peunyakét nyan. Nyang keulhèe, pajoh makanan lam WC. Nyang keunong. Maah, kamoe agam, bèk tamah-tamah rukok lam WC. Keuneuk ubé khém u. Nan mantong teumpat Iblih bangkét. Karena teumpat Iblih kan kupalang mon. Maka jih ureueng tamong lam kupalang mon hanjeuet pinah pakaian, karena na Iblih. Na Iblih pakèk basah. Mana eu lé Iblih? Ah, mana? Ah, kon kai lé. Takbir, Allahu Akbar. Lheueh takbir, baca doa iftitah. Abéh doa iftitah, nyang baca-baca limong. Takbir, Fatihah, tasyahud, seulaweuet dalam tasyahud, saleuem. Nyan nyang wajéb-wajéb baca. Nyang laén sunat. Nyang baca-baca nyoe beugét. Maka jih watèe duek-duek di rumoh mita kitab peurukunan, peuduek bak panteue, baca at-ta. Nyoe pih saboh macam at, at, at. Peue cit at, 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 at inan. Fatihah beugét. Huruf Fatihah 156 boh huruf. Bèk tinggai-tinggai. Nyoe pih Fatihah meukeuleuh. Allah. Bismillah. Alhamdulillah. Arwah ma. Arwah ma macam. Rakaat phôn arwah ma, rakaat keudua arwah yah. Ubena arwah beutôi mandum seumayang nyan. Na nyang baca Fatihah deungon seumeungoe. Iya, kena bang, bang. Na sah, ya? Alhamdulillah, ka carông. Pane na nyang meujeuet keu buet tan? Beugét Fatihah. Nyan, Fatihah bupa, Bismillahirrahmanirrahim. Tanyong bak gurèe tajwid. Ilôn tajwid hana göt paih. Ha, ilôn jak beuet tajwid saboh glah, glah keudroe hana glah keudroe. Maka jih meurunoe, gurèe-gurèe tajwid lam gampông jaga beugét. Karena ureueng peurunoe-peurunoe Quran. Ureueng peurunoe Quran nyan indah, lagak. Rumoh nyang bercahaya u langét tiga. Pertama, rumoh ureueng baca Quran, kedua, rumoh ulama, ketiga, masjid nyan nyang tumboh cahya u langét. Maka jih rumoh ureueng baca Quran indah. Jaga ureueng baca Quran, bèk anggap-anggap hina. Karena gobnyan dari Quran phôn jeuet tabaca kitab. Gobnyan nyang peurunoe, anakum, banakum, tanakum. Watèe ka malém hana yum lé. Watèe uroe raya jak kunjong, mè seudeukah. Na jak-jak uroe raya bak gurèe mak? Na, mè seudeukah 20 ribèe. Sithôn na 20 ribèe seudeukah. Nyan padum, nyoe sithôn 20 ribèe padum, tiga sumbeuk, waitoh, waitoh. Mè kuéh-kuéh keu gurèe. Nyang kuéh pih kon kuéh leumiek, loyang. Karah. Igoe gurèe sineuk teuk, sigoe ngon loyang adoh. Ka tamè boh-boh lu kukus keu gurèe. Mè susu-susu, peureugam péng ôn mirah dua ôn. Teuleupah tawoe tanyoe teugeupniek amplop, tinggai tanyoe lom. Nyoe teugeupniek sigoe ngon amplop teupeuniek. Ôn mat parang lam amplop. Taubeuet anakum, anakum, ka meuthôn. Teuroe raya ôn mat parang. Maka jih sayang keu gurèe. Gurèe Quran jaga. Bèk nyang kunjong-kunjong cuma gurèe-gurèe nyang peurunoe kitab. Gurèe peurunoe Quran hana kunjong. Uroe raya jak kunjong gurèe-gurèe Quran, nèk-nèk dum nyan. Nyang keu gobnyan nyang seupôt-seupôt tanyoe ngon poh-poh kaso jameun. Ka beuet. Irama pi irama peuyo ngon. Lheueh beuet ngon hana jijak woe lé beuet yoi. Makanya jaga gurèe. Sayang keu gurèe-gurèe Quran. Nah, gurèe baca kitab juga sayang. Seumayang baca Fatihah. Aleuh Fatihah baca ayat. Ayat baca. Teungku, meuteung kulhu nyoe. Suboh kulhu, luho kulhu, asa kulhu, maghrib kulhu, isya kulhu, jeuet. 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 Keu lakoe kulhu sabe. Keu peurumoh roh dapat keulebihan lom. Kareuna soe nyang baca surat Ikhlas sigoe, pahala 10 juz Quran. Meunyoe baca surat Ikhlas, pahala 10 juz. Sigoe baca 10 juz. Dua goe baca? 20 juz. Lhèe goe baca? 30 juz. Soe nyang baca "Inna anzalnahu fi lailatul qadr" sampai habéh lapan juh. Soe le pahala? Le kulhu, meunyoe kulhu 10 juh, nyoe "Inna anzalna" lapan juh. Maka jih lam buleuen Ramadhan dua boh geuboh sabe. Kulhu, "Inna anzalna". Na nyang kheun lé, sah hana ayat laén? Toh hana laén, nyan pahala le that. Pahala that. Kulhu tu. Ha, maka jih seumbahyang bék tinggai. Ayat teuseurah, baca panyang boleh. Soe nyang baca Quran dalam seumbahyang berdiri, saboh huruf pahala 100. Soe nyang baca Quran dalam seumbahyang duduk, saboh huruf pahala 50. Soe nyang baca Quran di luwa seumbahyang, saboh huruf pahala 10. Nyang paleng le lam seumbahyang dong. Maka jih watée neudong, nyan neubaca Quran neubeuet laju. Teungku, meuseu lôn mat Quran jeuet, jeuet. Ladôm inoe geupeugét lagée beuntuk meja, beuntuk meja. Ah, seumbahyang laju, deuh, deuh. Bismillahirrahmanirrahim. Iza waqa'atil waqi'ah. Kalon. Pastikan ka hana muphom lé. Oh. Iteubiet su, peue nyoe? Keupeue meukeumpu nyoe? Bak droe meukeumpu nyoe ka masalah. Iya meunyoe hanjeuet lé, Allahu Akbar. Meunyoe hanjeuet lé rukuk aju. Ah, meunan. Boleh. Meuseu mat Quran boleh cit, boleh. Tapi watée rukuk mat. Watée sujud peutreun, bék watée sujud tiek sujud hanjeuet. Hana horeumat ngon Quran. Meu lagée baroesa mantong watée banjir-banjir, keu na Quran nyang teurendam. Nyan cok Quran nyan lumpur, rhah lé ngon ie suci menyucikan, seuleusai rhah jeumur, meunyoe memang hanjeuet lé tabeuet, simpan deungon nyang lagak. Simpan lagak. Bék lôn tanom Teungku, bék. Lheueh tatanom, meuninggai tanyoe, ipeudong rumoh teuntang Quran tanyoe tanom. Hana soe teupeue singoh, bék tanom, simpan, simpan. Ha, keubah beulagak teumari. Ha, meunan, simpan. Tapi rhah ilée. Quran, meunyoe keunong ék cicak, wajéb rhah, walaupun bulut Quran. Karena ék cicak, Quran hanjeuet keunong najis, rhah. Hanjeuet keunong najis Quran. Maji Quran, watée neumita dari keudè, diyue boh lapék sampel, sampel nyang plastik. Jadi dak keunong ék cicak, dak tarhah mudah. Hanjeuet keunong ék cicak, dosa, dosa. Neuk. Aku, ya Allah. Ka keuhom hana kong peugah lé. Keudam jeuet-jeuet yue siat teuk. Ha? Mudah-mudahan beujeuet keu aneuk. Haji keu aneuk. Bukai. Oke, lôn peugah mak. Seumayang. Alheuh nyan baca ayat, ayat baca. Abéh baca ayat rukuk. Allahu Akbar. Nyang le bateue bak beudôh. Sami'allahu liman hamidah. Jaroe, jaroe, ha, 5, 10, 15. Ka bunoe ka bateue. Iji meunyoe rukuk, sami'allahu liman hamidah. Beuseungab jaroe. Hana mot-mot. Nyoe rinong lam teuleukom. Sami'allahu liman hamidah. Ka bunoe ka bateue nyan. Na nyang sujud peutreun teuleukom. Allah. Jadi leukom, keupeue neuleueng teuleukom kok khék biang salah. Na sah nyan? Pat tacok sah nyan. Hanjeuet sujud di ateueh, karena teuleukom iék, watée tabeudôh iteudot. Nah, makanya sujud. Ha. Allahu Akbar. Sujud. Watée sujud beukeunong ngon anggota tujoh. Ya kan? Anggota tujoh padum boh? Ha, sigoe tujoh. Dua jaroe, dua gaki, dua tu. Oh, saboh teuk ulée. Ah, Allahu Akbar. Mandua boh bak musala. Bék saboh bak musala, saboh bak punggong. Memang alah, memang alah, memang alah. Abéh seumayang jeuet peulé geureupéng. Bateue ah. Meunyoe ureuëng na beuet taturi geumaro. Maksud na beuet kan gatai mieng, tempel ilée, tempel. Tempel anggota rayeuk, nyan tempel. Lé tempel mék-mék ju. Nyoe adak meutujoh goe han bateue, sabab sineuk. Nyan na beuet, nyoe hana beuet. Lagée wanyoe lam Seulawah tajak u Banda lakée pisang. Peue cit meunan? Nyoe bateue, 5, 10, 15, peue lom. Meunyoe na beuet taturi ju, cara geumaro sineuk, nyan na beuet. Nah bateue. Alheuh nyan sujud. Teungku, watée sujud, pat awai teuôt, pat awai jaroe? Barangkali sah. Awai jaroe sah, awai teuôt pun sah. Nyang bék awai ulée. Meunyoe sujud awai ulée, hana beudôh lé. Awai jaroe boleh, awai teuôt boleh. Di antara jaroe ngon teuôt, toh afdal? Afdal teuôt. Afdal teuôt. Allahu Akbar. Sujud. Alian tempel. Aneuk gaki peudong. Peudong. Kana geuyue peudong blah deh blah noe. Teungku lôn ka ceumkam. Nyoe ubé-bé item dong. Tapi bék neudong bak teungoh, takot watée duek tahiyat meusak yue punggong ngon. Enteuk bék sambot nyoe. Hai teumé lheueh tahiyat. Kok jih meunyoe ka sakét, kaifa amkana ju, bagaimana mungkin ju. Selesai baru baca tasyahud. Lheueh tasyahud saleuem, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Baca istighfar tiga kali. Soe nyang baca istighfar tiga kali setelah salat, maka Allah ampuni dosanya sebanyak buih di lautan, sebanyak pasir di tepi pantai, Allah ampuni istighfar tiga kali. Istighfar na lhée macam. Le istighfar. Na nyang tuét, na nyang panyang. Nyang tuét, "Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim." Nyang tuét. Nyang panyang, "Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Nyang meuirama, "Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya." Nyang meuirama. Seubaca istighfar. Lheueh nyan baru Allahumma antas salam. Abéh nyan baca zikir. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. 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 Rateb tajam jeuet tapi beurôh. Meunyoe nyang tuét-tuét leubeh lagak nyang panyang-panyang. La ilaha illallah. Nyan lagak lom. Tapi meunyoe tajam jeuet, beurôh. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan rateb. Boleh tajam tapi beurôh. Abéh rateb, baru baca peue nyang tabaca. Soe nyang baca rateb lheueh seumayang, tapi beumeusambong kalimat, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan 24 boh huruf, tujoh boh kalimat. Soe nyang baca dobel dua, geupeuamphon desya, 24 saah, geutôb neuraka tujoh. Karena tujoh boh huruf. Makanya nyan watée baca beudobel dua, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah" beudobel. Nyan geutôb neuraka tujoh, geupeuamphon desya 24 saah, karena 24 boh huruf. Ahli nyan baru doa. Ad-doa ra'sul mukminin. Ad-doa ra'sul ibadah. Doa nyoe panghulée ibadah. Ureuëng baca doa, amin-amin tok. Soe nyang baca amin, Allah peujeuet malaikat peuet droe bak huruf amin. Alif, mim, ya, nun. Amin. Peuet droe. Amin. Lapan droe. Amin. 12 droe. Amin, amin tok. Hana payah baca doa, pangkai amin. Amin. Tapi beuet jaroe beugét, meunoe boleh, meunoe boleh, meunoe boleh, meunoe boleh. Nyoe meunyoe ka meunoe ka brat boleh. Panyang boleh. Teungku, na ureuëng kan, teubaca doa lé teungku imum, amin geuseuôt. Tapi jaroe teuboh pha peuduek. Nyan kiban na? Nyan doa pasrah. Kiban doa pasrah? Ya Allah, neubi pijeuet, hana pijeuet. Pasrah that, hana meucit that. Jaroe inoe peuduek. Peugét ah. Amin ya Allah. Sigoe amin, peuet droe malaikat. Malaikat nyan geulakée amphon keu ureuëng nyang baca-baca amin. Abéh, teungku meudoa bahasa Aceh jeuet? Jeuet. Tapi nyoe bahasa Aceh beuna bahasa Arab lé bak phon. Contoh, meunoe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Lhèe boh. Nyan basa Aceh aju. Nyan meunyoe basa Aceh kok le phon lakèe. Poh 8, poh 12 lom habéh. Ya Allah. Neubi ya Allah beuseulamat iman lôn. Beuseulamat iman lakoe lôn, beuseulamat iman aneuk lôn, beuseulamat iman mak lôn, beuseulamat iman keuluwarga lôn. Ya Allah, neubi beumudah rezeki lôn, ya Allah, rezeki nyang haleue, ya Allah. Nyan lakèe aju. Ka panyang ka hawa laén, ya Allah. Neubi biet kubloe moto, ya Allah. Neukira aju, ya Allah, ka yue kira bak Allah. Nyan bèk roh yue meukira bak Allah. Doa bèk rinci, bèk umum. Doa bèk rinci, bèk umum. Maksud bèk rinci meunoe? Bèk meuatô that. Ya Allah, neubi biet kupeugöt rumoh, biet kupeugöt rumoh, alian kubloe piréng, sendok, glah, alian cupé, alian ranjang, toilet, ya Allah, biet kubloe spring bed, kipah angén. Bèk neuatô, nyan bèk rinci. Maksud jih meunoe, "Ya Allah, neubi biet lôn peugöt rumoh dan asoe-asoe rumoh." Ha, kan. Nyang keudua doa bèk rinci. Keudua bèk umum. Maksud bèk umum, "Ya Allah." Tanyoe adak hana, meusé Allah cit ka geuteupeue, lam até droeneuh geuteupeue, lam até lôn geuteupeue. Tapi kareuna hana tem lakèe han geubi, beuet talakèe, geuteupeue, geuteupeue. Lam até droeneuh geuteupeue, peue nyang hawa, peue nyang hon geuteupeue. Hawa keu moto, hawa keu Honda, hawa keu rumoh, geuteupeue. Tapi han talakèe han geubi, beuet talakèe. Tapi watèe talakèe bèk umum. Bèk meunoe, "Ya Allah, ata cit ka neuteupeue peue payah peugah malam. Neubi ju, ya Allah." Hana meunan. Peugah bak Allah, sikrek-krek peugah. Bèk rinci, bèk umum. Alheuh nyan watèe neumeudoa, ka abéh seuleusai doa ngon basa Aceh, tôb wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, walhamdulillah, rahôb muka. Alheuh nyan bèk ilèe beudôh bak seumayang, baca peuet boh bait. Ilahi lastu lil firdausi ahla, wa la aqwa 'alan naril jahimi. Fahab li taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Ya Allah, syeuruga Firdaus keu lôn han patot, nuraka Jahim han ék lôn theun watèe neutot. Neubri keu lôn beurôh lam taubat nasuha, kareuna Droeneuh nyang peuamphon dumna desya. Desya ulôn lagèe anoe dibinéh pasi, oleh seubab nyan neubri taubat keu lôn, ya Rabbi. Umur di lôn maken kureueng uroe ngon malam, desya ulôn maken meutamah pakri cit ban. Baca tanyoe lheueh salat. Cuma bèk pakai irama. Irama, irama droe tu. Ilahi la. Keu lakoe ka iem keudeh keumpah that irama keu nyan. Nyan meunyoe geuiem bak punyueng lakoe na baca lom. Soe nyang baca Ilahi lastu lil firdausi ahla, lheueh seumayang lima waktu, la tamutunna illa wa antum muslimun, han maté keucuali dalam, nyan. Jeuet na tanyong kan? Jeuet, teuma hana baca kan? Baca. Abéh seumayang, seuleusai seumayang, inna awwala ma yuhasabun nasu bihi yaumal qiyamah as-salah. Nyang paleng phon that pareksa uroe kiamat, salat, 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 salat. Paleng phon that. Maka ureuëng nyang hana salat, nyoe dosa nyang paleng raya, ureuëng tidak salat. Maka jih adék-adék, abang-abang salat, mak salat. Bék gadoh tuléh-tuléh bak HP, "Aku jadi imammu." Lôn tuléh seumayang tan. Droeneuh mak pih meunan, mita meulintée nyang na salat, hana meucéh na moto. Moto malam nyoe peureulée malam nyoe na, han ék tabloe tamutang, han ék tabayeue tajok pulang. Urusan mak moto gob. Tapi meunyoe meulintée na seumayang seunang, seunang na seumayang na salat. Mangkiban cara tamita meulintée na salat, undang u rumoh, seumeugréb. Trok u rumoh. Cok HP bak aneuk tanyong, toh nyang ka reuncana, nyang pat noh. Yue jak keunoe u rumoh. Mé HP lôn peugah bak lôn. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Oh mak, pajan mak, pajan ka meukawen ngon aneuk lôn? Lôn deungoe-deungoe reuncana ngon si adék nyoe. Insya Allah mak. Ha, jeuet. Tajak aju keunoe sigohlom mugreb, kareuna lheueh mugreb trok awak laén. Nyoe nyan bahasa mak. Sagam nyan hana meunoe. Bulat sigohlom trok mugreb ka troh rumoh. Peudong honda-honda, tamong, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyan mak kapreh ju ngon ayah. Ka duek bak ruang tamu. Barô keuneuk peuphon peugah haba, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ka su adan meulasah. Kheun ayah, "Nyoe ka mugreb, lheueh mugreb tasambong peugah haba lom, taseumayang ilée." Tatueng seumayang ju ilée. Nyang calon dara barô ka ikheun, "Khusyuk asyuk. Khusyuk asyuk." Jih lagée aneuk kurma laba. Ka udhu, ka leueng sajadah bak ruang tamu. Kheun ayah, "Nyoe peurasaan batuk bacut. Gata tudong-tudong imum siat." Latih jalan linto ka keuneuk meuramah. Keu makmum mantong tadong, keu imum teupot nyoe lom. Ka paloe. Di dara barô kek, kek, kek. Tung, tung. Tung, tung. Tung, tapi na bèk along aku jadi imammu, teupot nyoe dong ju. Ka keu. Ho dan jak ada masih kalau rumoh gob. Maka mungkin dia woe. Halah. Ayat dua ka mak, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Mak tuan ka i dalam, ayah tuan. Dalam dara barô dalam. Tinggai linto nyang akan keuneuk meuramah sang. Halah, tadong ju pai idong ju. Hatta ka leupah tatuléh jadi imam, keuteupot nyoe phon. Tapi teubangai-bangai ureuëng Fatihah leupah. Allahu Akbar. Tuan ni. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hana preh gob sidroe ya. Dayah tuan pih hana that geupeureumeun. Ayat, ingat nyoe peue ayat tabaca. Tabaca panyang hana nampak piôh, tabaca tu'et hana hi imam, imam tu. Nyang sedang-sedang. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim, wa la ya'uddu ta'amil miskin, fawailul lil musallin alladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ayah tuan, amin. Tinggai geupeujeuet ka dua geu amin. Dua kali rukuk, Allahu Akbar. Lheueh saleuem keu lé tuan. Peujeuet dua geu amin seupôt nyoe. Nyoe meunyoe lagée nyoe calon meulintée, seupôt nyoe keudeuh ukeue bak gajak lé keunoe. Hana keubuet lagée nyoe tajok aneuk teuh, reuloh aneuk teuh. Makanya neueu meulintée minimal nyang na seumayang ka jeuet, nyang na salat. Adék-adék pih meunan. Adék-adék pih meunan. Karena salat yang pertama. Salat penting jih watée di saat tamong kubu nyan nan phon. Ban geucok dari rumoh geumé u jrat, geuusong lé ureuëng geumé teubaho, ka tanyoe jak u jrat. Nyan watée geumé u jrat na lambaikan tangan lam kurunda, teuma han deuh, nyoe deuh pian tajok bak. Ibu jaroe lôn ka lôn jak hana lôn woe lé. Nyang meuseudeuh keu leueng kuimong ceubeutôi lé, jaroe ka dibiet lom. Han deuh geutanyoe. Lôn ka lôn jak hana lôn woe lé. Mé ju jrat. Troh u jrat, peuduek binéh kubu, beudôh ureuëng pinah aju nyan mandum, patamong lam kubu. Nyan watèe lheueh peutamong lam kubu, nyang dong-dong binéh kubu baca "Inna anzalnahu fi lailatul qadri" tujoh goe. Bah abéh tujoh goe baca, bak tanoh lhèe neuk. Lhèe neuk tanoh reugam-reugam, baca "Inna anzalna" sampai abéh, tujoh goe baca. Lheueh baca, jok bak teungku nyang na lam kubu, yue peuduek bak bahu sineuk, bak kieng sineuk, bak gaki sineuk. Insya Allah mentafifkan pertanyaan kubu. Lheueh nyan urôn ju tanoh, lheueh selesai tarôn mandum, peuduek batèe, pula bak lawah, plè ié beudôh woe. Abéh tawoe mandum, ka trok. Meunyoe malaikat pencabut nyawa, malaikat maut, sidroe kirém. Malaikat pembawa rezeki, sidroe kirém. Malaikat peutrön ujeuen, sidroe kirém. Malaikat lam kubu padum droe? Padum? Dua. Nyang laén sidroe-sidroe, trok bak lam kubu ka dua. Soe brat nyang ateueh ngon dalam? Dalam. Nyoe na reuncana tamong peue hana? Hana, eh? Mana peue hana, lôn kalon hi wajah-wajah mencurigakan teuh mandum malam nyoe. Nyang model teubiet dari rumoh sôk silop kireuh-kireuh ilèe nyan hana trép lé. Tipak-tipak ilèe kalau tamong lagi. Adak nyan tamong pike rak rayeuk, rak ubeut ilèe tamong. Hana trép lé. Adak duek ngon-ngon cerita-cerita, ilôn taka keunong keurupuk muling han jeuet kunyue lé watèe keuh. Nyan hana trép lé nyan. Iteuôt deungon ilôn lagèe kah, di beurasa keunong bak panah, icop ngon nyoe tumboh watèe keuh. Nyan hana trép lé nyan. Nyoe lôn kalon hi, nyoe cit wajah-wajah le cerita mandum. Ha? Hana trép lé kajak woe bak Allah. Na yo kuburan peue hana? Yo, keumah yo tu kuburan. Kuburan raudhah min riyadil jannah, kuburan lubang daripada lubang neraka. Maka jih takot nyoe. Lheueh geutanom trok malaikat. Ya janazah, beudôh. Duduek lagèe thon. Mandum geukapan ho, benteng balong lôn tamong. Ya janazah, man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma imamuka, wa ma kiblatuka, wa ma dinuka, wa ma tauhiduka, wa ma ma'rifatuka, wa man ikhwanuka. Lapan boh. Jeuet tajaweueb. Kau meusti tapai jeuet Teungku. Kau nyang tapai meujaweueb. Nyang tapai nyoe nyang meujaweueb jih. Han keumah dah nyan. Makanya adik-adik, adak tajak sikula panyang-panyang, hana gata nyang kubu. Wa ma matematika. Hana. Wa ma fisikatuka. Hana. Nyang geutanyong man rabbu. Nyang keujeuet ben jak-jak beuet. Ilôn mak teukulang kan sedih kupina kan, tingat lôn pina. Lam keuadaan banjir, geuintat aneuk rumoh sikula. Lam banjir geukok geuintat. Beuet likot moh, meugeupeurumeun han. Lôn, wah, teungku, ya Allah, peue jeuet meunoe lé? Beuet hana geuintat meunan. Abéh keuna geupeuék ateueh honda geuintat bak dayah, bak pintoe dayah geupeudong treun, beuet. Pak péng, meureubai sapo. Hana. Na kajak-kajak, kajak tan keunan. Teuntang hana jak beuet ka bana, hom teungku kajak peuék layang. Rak tacok gobnyan taboh teuraje tapeuék layang. Alah kiban bak beuet. Meunyoe bak rumoh nyoe hana beungéh lôn rumoh sikula, sabab lôn ureueng jak sikula asie. Tamat man ilôn. Tamat. Ijazah hana tuho lé lé hoka. Pokok jih nyang peureulèe lôn keumeung peugah, beuet neujak jok beuet mak bu beuleuleung keu beucucu, donya pih beuna akhirat tatuntut. Beujak beuet, beuet. Lagèe bahasa meurunoe, bahasa krek-krek sapeue beujeuet teuh. Bahasa Inggréh beuna dua krek. I love you ngon smoking. Nah. Hah? Bahasa Indonesia beuna dua krek. Hah? Pat teuntèe teuk keunong ceuramah keudéh u Batam. Nyang deungoe awak nyang bahasa Melayu, bahasa Aceh hanjeuet jih. Kai tanyoe, geutanyoe mandum, apa ngomong tu, Ustaz? Peugah teulah gob, tanyoe hana teupeu. Makanya payah taikuti irama. Keunan nyan salah-salah mandum. Maka jih sikula beuna, beuet pih beuna. Bèk kula mantong. Lam kubu. Hana gata nyang tu. Wa ma matematika hana. Tinggai mandum pertanyaan. Lam kubu man rabbu? Jawaban jih ata lam seumayang. Meunyoe yakin taseumayang, insya Allah leumpang. Man rabbuka? Allahu Rabbi. Karena lam seumayang Allahu Akbar. Wa man nabiyuka? Geutanyoe teuh nabi, lam seumayang na taseubut nabi. Wa ma imamuka? Teuh imum, lam seumayang na tabaca Quran. Wa ma kiblatuka? Teuh kiblat, lam seumayang dada marah kiblat. "Wa ma dinuka," teuh agama lam seumayang, ureuëng nyang seumayang ureuëng peudong agama, ureuëng hana seumayang ureuëng reuloh agama. Maka jijaweueb dinul Islam. Geutanyong keunam, ya janazah, "Wa ma tauhiduka," teuh tauhid, meesakan zat, meesakan sifat, meesakan afal. "Wa ma ma'rifatuka," teuh makrifah, membedakan teuh nyang kadim, teuh nyang baharu. "Wa man ikhwanuka," teuh saudara. Mukminin, mukminat. Lam seumayang kadang tabaca mukminin bak ujong doa iftitah. "Wa ma ana minal," maka jih jawaban jih dalam seumayang mandum. Abéh geutanyong ban lapan, teudong ureuëng lam kubu, paih tari. Nabi Muhammad teudong. Geutanyong lé malaikat, "Ya janazah, man hazar rajul?" Soe ureuëng agam nyoe? Soe nyoe? Tapi meunyoe tanyoe galak keu Nabi, rindu keu Nabi, leumpang. Ya malaikat, habibi, habibi, Rasulullah, Nabi lôn nyoe, Nabi lôn. Leumpang. Tapi meunyoe hantom seulaweuet keu Nabi, geumeutunyok. Itu biet tu. Oh, deungoe-deungoe. Aku deungoe-deungoe. Geubeuet teungku apam geuseupôt. Aku deungoe, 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 deungoe. Nabi tai turi. Makanya secara setor tanyoe bak Nabi kiban. Allah na neupeujeuet sidroe malaikat khusus deungoe-deungoe seulaweuet. Khusus. Lôn baca, "Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Malaikat nyan geudeungoe nyang lôn baca. Geuleuh geudeungoe geujak bak Nabi, "Ya Muhammad, umat gata nyang beunama Fulan bin Fulen ucap seulaweuet keu gata." Sigoe lôn kheun, sigoe geujak. Dua goe lôn kheun, dua goe geujak. Siuroe lôn kheun 10 goe, 10 goe geujak bak Nabi. Siuroe lôn kheun 100 goe, 100 goe geujak bak Nabi. Nama lôn, nama mak lôn, nama ayah lôn, na tracing bak Nabi lom? Hai tiep uroe gak peugah. Hana muphom, ha? Lôn reuncana. 2029 na ék caleg. Reuncana. Nama lôn na tracing bak ureuëng? Hana lé. Poto-poto lôn singoh watée kucalon caleg, kutipék-tipék lam gampông. Nyoe droen pasti watée tamong lam tong jak cop. Jeh, teungku nyoe ka. Ilôn nyan ju. Pluk, cop. Tumboh bak mata lôn. Nyang peureulée peugah, nama lôn, poto lôn, na tracing bak masyarakat? Hana, kana seuring lôn jak. Jadi, meunan umpama, sigoe taucap seulaweuet, sigoe geujak malaikat bak Nabi Muhammad. Dua goe taucap, dua goe geujak. 100 goe taucap, 100 goe geujak. Nama tanyoe tiep uroe geuseubut bak Nabi. Nabi ék hana geuturi tanyoe uroe kiamat? Meunan kubu mantong geuh. Oh, nyoe nyang kirém-kirém saleuem keu lôn. Ya Rasulullah, nyoe lôn nyoe. Seunang keudeh. Nyoe kon hana Allah. Tiep uroe lhée goe. Lheueh suboh lhée, lheueh luho lhée, lheueh asa lhée, lheueh meugreb lhée, lheueh isya lhée. Kureueng kali lhée, 15. Lhée kali limong, 15. Koh suboh na jaga tinggai 12. Siuroe seumalam seulaweuet keu Nabi 12 goe. Ék taturi Nabi lam kubu nanti. Maka jih nyoe woe nyoe ka jeuet beuleumie seulaweuet. Bujak. Bujak. Na jak u blang, mak? Ha, tarak teumula. Sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kok göt? Nyoe kon, na kajak khauri baroesa. Na ka linto hana jeulaih. Khauri pih meugah si leumo, droe boh panah mandum. Seudeukah ka lheueh kuboh 15, kuweuek 10. Putra lam blang donya. Gadoh fitnah gob, upat gob, caci maki gob, dengki keu gob. Bèk lé, seulaweuet, seulaweuet. Nyang sidroe sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang sidroe tu salatullah salamullah. Nyang sidroe tu thala'al badru alaina. Nyang sidroe tu hana teupeue. Nyang hana teupeue. Aku cok. Pokok jih, cok ju. Nyoe kan teungoh seumula mupat malaikat ieng. Nanti rukuk lé lom. Rukuk po tujoh, i'tidal po sa. Mupat saja. Bèk lé dengki-dengki keu gob. Di langit ada matahari, di bumi banyak orang dengki. Mulutnya tajam-tajam, tak jaga perasaan, suka mencari kesalahan orang. Teungoh seumula cari-cari salah gob. Kupu dah seutôt-seutôt aéb gob. Soe nyang buka aéb gob, geubuka aéb tanyoe lé Allah Taala. Soe nyang som aéb gob, meusapat ngon Nabi dan meuninggai. Nyoe kon seulama na HP, ayek gob jungkat mandum. Padahai nyan ka gadôh harta nyan, cungke lom. Mubuet ju, preh uroe kiamat. Geubuka ayek tanyoe singoh hana meuho tajôh teuh. Maka jih nyoe bèk lé tanyoe banyak-banyak salawat. Nabi Isra dan Mi'raj geujak cok seumayang geupeutreun keunoe bumoe. Watèe geupeutreun seumayang siuroe simalam limong boh watèe 17 rakaat. Geuyue seumayang bak tanyoe berwaktu-waktu. Na ibadat khusus teumpat, khusus waktu. Na ibadat khusus teumpat, hana khusus waktu. Na ibadah khusus waktu, hana khusus teumpat. Na ibadat hana khusus teumpat, hana khusus waktu. Nyang khusus waktu hana khusus teumpat sembahyang, nyan hana khusus teumpat. Khusus waktu. Jeuet seumayang luhô poh 11? Han jeuet, khusus waktu. Teumpat jih leubeh mulia dalam masjid. Nyang keudua, khusus teumpat, khusus waktu, yaitu haji. Haji payah peubuet buleuen haji, teumpat jih u Meukah. Kadang hana péng jak peugleh Seulawah, jeuet tawah lam Seulawah? Han jeuet, karena khusus teumpat, khusus waktu. Nyang keutiga, hana khusus teumpat, hana khusus waktu. Contoh, baca Quran, nyan hana khusus teumpat, hana khusus waktu. Maka jih jeuet beuet bak kubu, na beuet kuburan nyoe. Na, beuet. Cuma ureueng beuet bèk lakèe ongkoh beuet, ongkoh jaga kubu lakèe. Geujak ureueng gampông, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku, neujaga kubu lôn, mak lôn, padum simalam?" "2 juta." "Meuhai that ko, jaga keudroe." Pane meuhai 2 juta? Man ka tabeuet bak kubu. Nyoe teungku-teungku nyang beuet bak kuburan, bèk main-main HP bak kubu gob. Bèk teuk na ngon video call, "Ni, di kuburan ni. Ni tilawatil kuburan ni." Nyan meunyoe roh bak kubu mak lôn, kukoh uruk, dan mungkin saboh teuk. Bèk main-main HP bak kubu mak gob. Igoe ijak tanyoe baca Quran, baca Quran. Man na ureueng peugah bid'ah ko, nyang peugah-peugah beuet aju, nyang beuet-beuet aju, hai tam dawa lé donya akhirat kiamat. Hai tam dawa malom nyan, nyang peugah-peugah aju. Lagèe tulak kafarah, na nyang peugah nyan proyek teungku, nyang peugah-peugah aju, nyang tulak-tulak aju. Hai dong paké lom, hai dong paké lé. Meunan aju. Sabab maken carông tanyoe, maken aju salah gob. Am deh maté, iji maken carông, maken deuh salah droe. Bèk maken carông, maken deuh salah gob. Nyan nyang bahaya nyan. Nyoe mangka carông ka cungke-cungke, ini hana dasar, hana pulat. Tulak-tulak breuh nyan. Tulak aju hana buah. Tulak aju. Enteuk lheueh tulak tapeutupat masalah enteuk. Nyang peugah-peugah han jeuet tulak, neuhôi geuh nyan pakat tulak dua goe jeuet keudroe. Sabab jih meunyoe na fulus, mulus, hana fulus, mampus. Meunan. Ata dawa jih kon dawa peue laén, kon dawa peundapat, karena dawa peundapatan. Nah, asai ka kureueng peundapatan, gawat dawa aju jih. Ah, meunan. Padahai putra masalah kafarah fidyah nyan, lam kitab dum geutuléh. Nyang peubuet As-Subuki lom, ulama mutaakhirun lom. Ka jilet-jilet, ulama mutaakhirun nyang peubuet lom. As-Subuki lom, mazhab Syafi'i lom. Ureueng karang-karang kitab nyang peubuet. Tanyoe nyang baca kitab ka tham-tham buet ureueng nyan. Aneh tanyoe. Ka jih tanyoe le konslek akai teuh. Hana peue-peue dabrak lé ulama. Ngon Imam As-Subuki jeuet keulawan. Nyan ka lagèe manok jih tanyoe. Watèe hana trok manok, po-po ku'uek-ku'uek cuco dampông. Tapuwoe manok siam gadôh aju. Ban tatiek manok siam kayue geurupoh lheueh. Bunoe ho kai ku'uek-ku'uek nyoe. Kalon-kalon lé lawan soe. Watèe tadabrak teuntang fidyah soe lawan. Watèe tadabrak teuntang masalah qadha seumayang soe. Ulama ilèe nyang tuléh dan nyan, nyoe hana geutuléh di ulama pih hana geupeubuet. Di ulama nyan pih geuseutôt, ka lagèe galak-galak gobnyan, i gobnyan uroe malam hana geuéh. I tanyoe i babah jeuet peuleueh meujahét. Imam Syafi'i, Imam Syafi'i hana geuéh malam, sampai geukarang kitab. Sampai jak jingeuk lé aneuk Ahmad bin Hambal, sampai jak tanyong, "Ya Imam," geupeugah, "ayah droen hana neuéh malam, beuklam teuh lôn jak jingeuk neuéh goe." Geuseuôt, "Hai neuk, lôn beuklam hana lôn éh, syarat lôn éh nyan lôn karang kitab, 75 boh."